Diosnillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Diosnillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Qipallanta qatinaypaq munasqanta ruranaypaq. Qipallanta qatinaypaq munasqanta ruranaypaq. Señorllaymi, salvaqllaymi, tuta punchaw waqaychawan. Señorllaymi, salvaqllaymi, tuta punchaw waqaychawan. Intuwaqni huchamanta, muyuwaqni supaymanta. Intuwaqni huchamanta, muyuwaqni supaymanta. Jesusllaymi, Yayallaymi, Taytaymanta mañapuwan. Jesusllaymi, Yayallaymi, Taytaymanta mañapuwan. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Allpamanta unanchaqmi mitumanta ruraykuni. Allpamanta unanchaqmi mitumanta ruraykuni. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Allpamanta unanchaqmi mitumanta ruraykuni. Allpamanta unanchaqmi mitumanta rurakuni. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Ari taytay, wiñaypaqmi pactota qam ruwaranki ñuqawan. Ñuqapas ruwani pactota tayta. Pasutiyanpi yaykuni payupaychanaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Tukuy sunquykiwan, gloria al Señor. Bendito Dios. Payqa kaypi kachkan wawqi gloria al Señor, aleluya. Maravilloso Cristo, aleluya. Bendito Dios. Tukuy sunqunchik wayaykusunchik Tayta Diospa presencianman, gloria al Señor. Aleluya. Maravilloso Cristo, aleluya. Gracias Señor, aleluya. Yaykuni, Yaykunim Diosnipa qayllanman, Cristoypa sutinpi. Gloria al Señor, aleluya. Yaykunim payupaychanaypaq, Yaykunim hatunchanaypaq. Tukuy sunquykiwan, gloria al Señor. Yaykunim Diosniypa qayllanman. Cristoypa sutinpi. Yaykunim pay yupaychanaypaq. Yaykunim hatunchanaypaq. Yupaychaykim Taytay. Qamtam yupaychayki. Yupaychaykim Taytay. Qamtam yupaychayki. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Aleluya. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Yupaychaykim Taytay. Qamtam yupaychayki. Aleluya. Yupaychaykim Taytay. Tukuy sunquykiwan yupaychay, alaba a Dios Taytata. Gloria al Señor, aleluya. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Yupaychaykim Taytay. Qamtam yupaychayki. Yupaychaykim Taytay. Qamtam yupaychayki. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Sutiyaykim chuya. Sí, Señor, aleluya. Chuya. Chuyam kanki, Taytay, chuyam kanki. Chuya. Hatunmi kanki, Señor, aleluya. Chuyam kanki, Señor, aleluya. Kaypim kachkanki, Dios Taytay, aleluya. Chuya. Tukuy Tukuy sunquykiwan, gloria al Señor, aleluya. Qayllaykiman Taytallay. Aleluya. Qunqurispam ñuqa hamullani. Qampa qayllaykiman Taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Manallaywan almay kawsaychu. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Mana qanwan almay kawsanchu. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Gloria al Señor, aleluya. Pisillapim apamullayki. Bendito Dios. Imatataq qam ñuqa quchuwan Tayta Diosman, gloria al Señor. Kuyaywanmi apamuyki. Alabanzaykiwan, gloria al Señor. Simikiwan yupaychay Tayta Dios, aleluya. Pisillapim apamullayki. Alabanza, adoración chica Tayta Diosman apamunchik. Gloria al Señor, aleluya. Kuyaywanmi apamuyki. Manam kanchu quri qullqillaypas. Yupaychaytam quyki Taytallay. Manam kanchu quri qullqillaypas. Yupaychaytam quyki Taytallay. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Gloria al Señor, aleluya. Manam Bendito Dios, aleluya. Manam kanchu imallaypa Dios Taytay qamman qunaypaq. Chaymi quyki kay sunquyta, almayta, Señor, kay yupaychayniyta, Taytay. Manam kanchu Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Yupaychaytam quyki Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay. yupaychay wawqi pani, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Es cierto, gloria al Señor. Imata quchiwan Tayta Diosman, gloria al Señor. Bendito Dios. Gloria al Señor, chaynaqa wawqi panikuna. Dios Taytanchik saminchawasun. Chaynata lliw qawakamuqkunatapas, michayninchik Pastoranchik Castillo, gloria al Señor. Wawqi panikuna Dios Taytanchik ya saminchachun. Amén, gloria al Señor. Bendito Dios, wawqi pani, verdad. Manam qam ñuqa imatapas pagaranchikchu Tayta Diosman kay wasinpi tarikunanchikpaq. Gloria al Señor. Paypa hatun kuyakuyninpim kaypi kachkanchik, gloria al Señor. Bendito Dios, ñuqata tumpi Tayta Dios te agradecikuni wawqi pani. Gloria al Señor, porque siempre ñuqa yuyarini maymanta Tayta Dios raqmuwasqanta, gloria al Señor. Imanashkanmanchu imawan pagay wawqi pani, gloria al Señor. Chaymi wawqi pani yupaychananchik taytanchikta, tukuy sunqunchikwan, gloria al Señor. Bendito Dios, chaypaqmi qamta y ñuqata Tayta Dios hurquykamuwanchik, gloria al Señor, total chinkasqamanta. Chaychu mana agradecimientomanta, gloria al Señor, Tayta Dios, taniwa gracias. Bendito Dios, aleluya. Maravilloso Cristo, aleluya. Bendito Dios, chaynaqa wawqi panikuna qallaykusunchik kay devocional ninchikwan. Gloria al Señor. Verdad ñuqapaq hatun bendición, gloria al Señor. Es cierto, kay semana kara hatun batalla saqrawan wawqi pani. Pero Tayta Diospa makinta qawani, gloria al Señor. Imayna Tayta Dios wawqi pani obrata ruwan, gloria al Señor. A veces humanamente mana ñuqanchik imata solucionayta atishanchu, pero Tayta Dios hatun obrata ruwan wawqi pani. Amén, gloria al Señor. Y kusisqa kachkani, gloria al Señor. Imapas hamuchun, gloria al Señor. Ñaqa siervopa nisqanpinapas, imapas hamuchun mana manchakunichu, gloria al Señor. Porque ñuqa yachani pim servisqayta wawqi pani. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa takiykusunchik, hermanonchik Ismael, Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwananchikpaq. Amén. Chaypi takiyku wawqi pani, gloria al Señor. Maravilloso Cristo. Bendito Dios, aleluya. Yupaycha wawqi pani, gloria al Señor. Yachanim Dios Taytay uqariwananta, yachanim Dios Taytay uqariwananta. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Yachanim Dios Taytay uqariwananta. Yachanim Dios Taytay uqariwananta. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, iñikuy pani, iñikuy uqariwasunmi. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta, hanaq pachamanña. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa hermanonchik Ismael. Amén. Gloria kachun Dios Taytanchikman wawqi panikuna. Dios Taytaman kachun gloria. Amén. Dios Taytanchik saminchasunkichik wawqi panikuna. Amén. Llapallaykichikta. Gloria kachun Tayta Diosman. Amén. Gracias tajunchik kay wasinpi tarikusqanchikmanta wawqi panikuna. Amén. Gloria kachun Dios Taytanchikman. Amén. Tayta Diospaq qillqanta kichaykusun wawqi panikuna. Amén. Santiago qillqapi. Gloria a Dios. Santiago qillqapi wawqi panikuna hukmanta. Amén. Hukmanta puntaman. Capítulo 1. Amén. Versículo 2 manta puntaman. Gloria a Dios. Tariykuspaykichik wawqi panikuna. Amén. Fuerteta amén ninkichik. Gloria a Dios. Tarirunchikchu. Manaraq maskaycha apuray. Gloria a Dios. Nuevo Testamento wawqi panikuna. Amén. Manam antiguapichu. Gloria a Dios. Gracias, Taytallay. Gloria a Dios. Leyikusunchik tukuy sunqunchikwan, amén. Dios, Dios Yayapa sutinpi, Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Nin kaynata Tayta Diospa qillqan. Wawqi panillaykuna, astawanraqyá kusikuychik, imayna imaymana sasachakuykunapi kaspaqa. Iñisqaykichikman iñisqaykichikmantayá pruebasqa kaspaqa aswan pacienciakuykuqpi kuqmi kankichik. Ichaqa qespichisqa kanaykichikpaqkamanyá aswan aswanraq pacienciakuychik. Chaynapim qamkunaqa tukuy ima rurasqaykichikpi mana faltayuq cabal runa kankichik. Mayqannikichikpapas yachaynikichik pisilla kaptinqa Diostayá mañakuychik. Payllam qusunkichik lliw mañakupnikikunamanmanta, mañakuqniykikunamanta manqa mana piñakuspam chanin chaninpi quykun. Aswanqa confianzawanyá ama iskayrayaspa mañakuychik. Askay iskayrayaspa mañakuqqa rikchakun lamar quchapi wayrawan kaylawman waklawman apachikuqmanmi. Iskayrayaspa mañakuq runaqa amayá piensachunchu Señormanta imapas chaskiytaqa. Chayna runaqa tukuy ima rurasqanpipas manam takyanqachu, nispa Tayta Dios niwanchik. Gracias Taytallay nisun. Gracias Taytallay. Gracias Taytay. Qanmi yachanki Taytay. Ima, ima, ima vidaykuman hamusqanta. Qillqaykim Taytay nin, Quwayku Taytay kay pruebakuna imapas hamun vidaykuman. Paciencia masta Taytallay chaskikunaykupaq. Pacienciata masta Taytay vidaykuman chaskikunaykupaq. Taytay iñiytapas masta chaskikunaykupaq. Graciastam qukuyki Taytallay, graciastam quyki. Qanman Taytay tukuy sunquywan. Imamantapas Taytay, qampa munasqaykipim Taytay imapas hamun. Qam munaptikim Taytay, imapas vidaykuman hamun. Qanmi Taytay yachanki imatapas. Qanmi Taytay kanki dueño vidaykupa. Qanmi riqsinki Taytay imayna sunquyku kasqanta qayllaykipi. Gracias Taytallay. Iñiyta Taytay yapaykuwayku. Iñiyta Taytay quwayku mastaraq. Taytallay, qampa sutikipi Taytay, saqrata wischunaykupaq, saqrata sarunaykupaq. Taytallay, gracias. Gracias Taytay. Churiki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Gracias wawqi paniykuna, Dios Tayta saminchasunkichik. Amén. Gloria a Dios. Haykam kusikunchik wawqi pani. Amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Willasqaykichik huk na uñanachayata wawqi paniykuna. Gloria al Señor. Es verdad. Lliwmi mañakunchik familianchikpa wawqi pani. Gloria al Señor y verdad. Lunes Tayta Dios quykunqa hatun victoriata wawqi pani. Gloria al Señor. Lunesman achikyaqta, gloria al Señor. Gloria al Señor. Manaraq lunesman achikyaqta, hermanay huk problemapi kara wawqi pani. Pay, gloria al Señor. Kañaykuyta munasqa, gloria al Señor, carronta, esposonta, wawankunata, gloria al Señor, venenayta munasqa wawqi pani. Imayna saqra wawqi pani, gloria al Señor. Y chaypi wawqi pani, gloria al Señor, Tayta Dios, rimapaykusqa tukuy tuta waqaptin wawqi pani. Gloria al Señor. Y chaypi las 3 de la mañanata kay uña warma hina waqastin qayamuwan wawqi pani. Gloria al Señor. Y chay ñuqa nini saki pasakamuy justo richkani bautismomakuna hakuchik. Chaymi wawqi pani justo chay punchaw sobrina chay bautizakuykun. Y chay punchawtaqmi hermanaypas entregakuykuy Tayta Diosman vidanta. Gloria al Señor. Y pastoranchikman presentaykuna hinatin pay pay gloria al Señor oraykuptin kay uña wawa hina marqanakuykus waqakun pastoranchikwan, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi pani himnota himnota hermanonchik Alejandro apamuwasun, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi pani ama ama manchakuychu, mañakuy Tayta Diosta payqa kay qillqanpa nisqanpi hinapa, gloria al Señor. Respondiwasunmi wawqi pani. Es cierto, wawqi pani, gloria al Señor. Maravilloso Cristo, hermano Aquilino, gloria al Señor, himnokunan. Es verdad, wawqi pani, gloria al Señor. Kay kay punchakunata wawqi paniykuna, gloria al Señor. Huknin hermanay, imayna wawqi pani chay Tayta Dios quykuwan chay victoriata, pero huknin hermanay atarikamun wawqi pani. No sé qam imaniwaqcha cuando yanqamanta hermanayki o hermanoyki hamuspa nisunkiman, ¿sabes qué? Kunanmantaqa manam nunca chayamusqaykichu. Y chaypi ñuqa altoki qawaruni imayna saqra una cruz hermanayman y chaypi kikin saqra wawqi pani, gloria al Señor. Es verdad, gloria al Señor. Chay hora ñuqapas hukman sientikuruni, porque de nada, hermano, gloria al Señor. Imaynanpi wawqi pani, porque Tayta Dios kay victoria quykuwasqanraykuya wawqi pani. Gloria al Señor, aún chayraqmi masta, gloria al Señor. Tayta Dios mañakunaypaq wawqi pani chay experienciakunata tarishkani. Amén, gloria al Señor, hermanonchik Aquilino takiykachiwasun himnokunawan, gloria al Señor. Yupaychay wawqi pani, amén, gloria al Señor. Bendito Dios. Gloria a Jesucristo. Tayta Dios aminchawasunchik pani wawqikuna. Amén. Gracias Dios Taytanchisman. Gloria al Señor. Kay horasmanta. Tayta Diospa kuyakuyninwanmi chaypi tarikunchik wawqi Gloria al Señor. Chaynallataq Tayta Diospa munasqanman hina gloria al Señor takiykusunchik kunan horasta. Kay himno gloria al Señor. Aleluya. 57 himnopi takiykusunchik pani wawqikuna. Amén. Gloria a Jesucristo, Taytanchista yupaychaykusunchik llapallanchik kunan horas. Aleluya. Diospa churin Cristo, paymi salvaqninchis, paymi yanapawaqninchis pani wawqi. Gloria al Señor, paymi waqaychawaqninchis mana allinkunamanta. Paytaqmi michiqninchis, michiqninchispas. Gloria al Señor. Amén. Yupaychasqa Dios Taytanchis, gloria a Jesús. Cristo kawsan pani wawqikuna. Gloria a Jesucristo. Chaynaqa takiykusunchis. Diospa churin Cristo, Salvaqninmi kanki, ñuqa churillayki, riqsikamullayki. Millay wañuymanmi uraykamurqanki, yawarniykiwanmi. Ari, Señor, kallpanchawayku, papá. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Chaynallataq, gloria al Señor, pachak 32 himnowan, gloria al Señor. Amén. Aleluya. Dios nillaymi rimapayawan. Chay takiwan takikusunchis. Hayk'atan taytanchis sapa p'unchay rimapayawanchis wawqipanaykuna. Chay wasinman chayamuqtinchis Tayta Dios rimapayawanchis. Amén. Mañakuqtinchispas Tayta Dios rimapayawanchis sunqunchisman. Gloria al Señor. Pachak 32. Amén. Gloria a Jesús. Yupaychasqa Dios taytanchis. Gloria a Jesucristo. Aleluya, taytanchista yupaychaspa pani wawqillay. Gloria al Señor. Dios nillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Dios nillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Ipallanta qatinaypaq munasqanta ruwanaypaq. Ipallanta qatinaypaq munasqanta ruwanaypaq. Gloria a Dios Taytaman. Aleluya. Llakisqapas Taytay. Imaynapas qanllatan qatisqayki Dios Taytallay. Mana qhipata qhawarispa Dios Taytallay. Aleluya. Qanman gloria, adoración, Taytay. Sutiki yupaychasqa Dios Taytallay. Sutiki hatunchasqa, Señor, gracias. Qanman gloria, adoración, Cristo Jesús. Aleluya. Tayta saminchawasunchis pani wawqikuna, amén. Gloria al Señor, wawqi Nilton, ñuqanchiswan, gloria a Jesús. Gloria a Dios. Sayarikusunchik wawqi panikuna, amén. Gloria al Señor. Aleluya. Hinalla takisunchik Tayta Diosman, gloria al Señor. Hermanonchik Freddy apamunqa huk testimoniota viajemanta. Amén. Gloria al Señor. Siempre wawqi pani ñuqanchik lluqsinchik viajeman. Tayta Diospa palabranta willakustin wawqi pani. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa takisunchik. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay huchallanchik pampachaykuman. Salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay panillay huchallanchik pampachaykuman. Salvo masillay. Salvallanchik kutimuspan. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasi wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspan. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasi wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspan. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasi wiña wiñaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa hermanonchik Fred, testimonio, amén, gloria al Señor. Tiyaykuchik wawqi panikuna. Gracias, hermano. Gloria a Dios. Amén. Aleluya, wawqi panikuna kay tarde. Aleluya, Dios te pase bien. Aleluya, saluda amén. Aleluya, gloria a Dios. Kaypi papanchik nuqa aleluya agradecikuni huk punchawtawan sayaykachawachkan. Amén. Paypa kuyakuyninpi, amén, gloria a Dios. Manam nuqapa munasqaypichu, amén. Aleluya. Kay tarde Dios, aleluya, testificaykamusaq, aleluya. Nuqa rirani viajeman esposaypa llaqtaman, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Imaynam taytanchik Bet usawara caminopi, huk llaqtanpi, aleluya, aleluya. Palabrata willakustin porque mana nuqa kanichu, aleluya, pastorchu ni simplemente wawqi panikuna kani, gloria a Dios, miembro, amén. Papanchikpa kaypi yachachiwasqanta, siervanchikpa kaypi yachachisqanta, amén, nuqa willakuni, amén, gloria a Dios. Maypipas puritipas, amén, gloria, aleluya. Wataman, aleluya, huk watana kaypi kachkani casado, esposaywan, gloria a Dios, pay casakuptin niwara, hakuchi llaqtayman nispa, pero mana papanchikpa munayninchu karqa wawqi paniykuna, paywan chay casarkusmanta llaqtaman nuqa visitanaypaq ayllunkunaman. Nuqa nirqani esposayta, si taytanchik kichaptinqa punkuta risunchikman haykapipas, gloria a Dios nirqani, pero nuqa mana kani ayunopi vigilapi, porque mana nuqa riqsinichu paykunapa esposaypa ayllunkunata. Gloria a Dios, pero orakuspay nirqani taytay posawaspaykiqa qamlla waqpi respaldaykuway, guardaykuway imamantapas. Aleluya. Porque nuqapa uyarirani paypa ayllunkuna mana, gloria a Dios, mana papanchik riqsiqchu, sino que, aleluya, runa masinchik impío, amén. Gloria a Dios, huchan, huchanpi puriq, aleluya a Dios. Pero wata wawqi panikuna nuqa orakuq kani, aleluya, sapalla mana esposayman imatapas nichu, aleluya, papay pusaway punkuta kichaykuway, gloria a Dios. Punkuta kichaway taytay rinaypaq, manam nuqa taytay munasqayman riyta munanichu, aleluya. Chaypi taytay nuqa imatapas ruwaymanmi, huchapakuymanmi, o fracasaymanmi nispa, gloria a Dios. Manataqmi Dios taytay rispa munasqayta, munasqayman, yachasqayman hinachu taytay palabraykita willakuyman, sino qampuni vidayta usaway, aleluya nispa, gloria a Dios. Amén. Chayramun kay wata, gloria a Dios, huk punchaw papanchik kichaykuwan punkuta, quykuwan pasajita, quykuwan trabajota, gloria a Dios, bendeciykuwan punkuta kichaykuwanku, amén. Gloria a Dios, pero millay supay hatarin, aleluya. Aleluya, wasi ukumpi, gloria a Dios, mana rinayta munarachu, porque nuqa maskachkani wawqi panikuna, papanchikpa atiyninta chuya espíritu, amén. Nuqapas munani wawqi panikuna, anhelani Dios mío, aleluya. Maymanpas papanchik pusawaspan, chaypi servinaypaq, gloria a Dios. Urqupipas, chiripipas, gloria a Dios. Aleluya. Maymantam Dios taytanchik urquykamuwan wanuymanta. Chaynallam Dios taytan, aleluya, qayakuni, gloria a Dios, papay pusawaya nispa. Nuqa, aleluya, chaykuni, aleluya, familianman, Trujillo pay llawn, esposa, gloria a Dios, mana quechua rimaq. Aleluya, Trujilloman chayaykuni. Gloria a Dios, aleluya, mana nuqa familianta pitapas nuqa riqsinichu. Pero aleluya, esposa niwan, aleluya, kayman hamuranki qamqa. Gloria al Señor. Familiaywan compartiq mikuykunapaq manam palabra willakunapaqchu niwaq, gloria a Dios. Imaynam millay supay, aleluya, hatarimun manam munarqachu familiaman palabrata nuqa willaykunaypaq, gloria a Dios, nuqa nirani, manam nuqa taytay nuqa manchakuymanchu, o gloria a Dios, sutikimanta nuqa upallallaqa kaymanchu, gloria a Dios nispa. Yachanmanmi taytay kay, aleluya, familiaykuna, esposay familian, nuqa cristiano kasqayta maymanta urqumuwasqanmanta, gloria a Dios, aleluya, sunqullaypi kan orakuspa, gloria a Dios. Amén, aleluya, bendito Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Chayna kachkaptin wawqi paniykuna. Trujillomanta esposa mas karuraq aleluya, 4 horas hukpa pay llaqtanman, chay papankuna papan maman kachkan, aleluya, los suriykuna kachkan, huk llawpira mana Trujillo llawpichu, porque Trujillo kay Lima hina. Gloria a Dios, calor, carropas kaypi hina, junta junta, gloria a Dios, delincuentes mucho, aleluya. Chaymanta riniku tawa horas, aleluya, llaqtanman, Sirallawman, gloria a Dios. Chaypi wawqi paniykuna, gloria a Dios. Mana nuqa kaypi, mana, gloria a Dios. Orakunkimanmi wawqi pani las 5 manta, la 1 manta, pero manam, gloria al Señor. Aleluya, kay wasipi hinachu, gloria a Dios. Nuqa munarqani takiyta, alabayta, pero manam atiparanchu wawqi paniykuna, familia, esposaypi, familianpi, wasinpi, gloria a Dios. Upallallam, gloria a Dios, con orakuspa mañakuq la 1 manta, gloria al Señor, mana punita atiparinachu, aleluya, taytay imata pasawachkan nispa. Aleluya, manchakuy, haykuyta munara sunquyman, manchakuy, temor, gloria a Dios. Manam chayasqaymanta punita atiparinachu, aleluya, gloria al Señor. Mana kuchkanta taytay imata vida, aleluya, imata pasawanqa nispa, gloria a Dios. Aleluya, chaymanta manakuni, aleluya, tayta pasakusana mi wasikiman, Lima llaqtaman taytay. Porque manam kaypi atininachu, no munan alabayta, wasinpi kayta, aleluya, porque ayunopi kayta, vigilapi kayta, amén, gloria a Dios. Porque chay sunquypi kan, gloria a Dios, amén, papan churaykuwan hatun cargata, gloria a Dios, kuyakuyta. Gloria al Señor. Chayta munaspa kutita munamurani, pero esposay mana imatapas ninichu nuqaqa, pero sunquypi kuchkan tayta punkutanaya kichaykuway kutinaypa nispa, gloria a Dios. Chaymanta, aleluya, gloria al Señor. Mana kuchkani familian apusawan, aleluya. Mas chakrakunaman yanapaykullawaya nispa, gloria a Dios. Riqsichimusayki imakuna ukupi kachkan kasqa llaqtanpi winasqa, gloria a Dios, frutakunam, qallaychan fruta, gloria a Dios. Aleluya, pusawan, pero mana kuspa, taytay, guardaykuway caminopi imapas kanmanmi, taytay, nispa, gloria a Dios. Willastin, cuñaduykunaman testificaspa, maymantam urqumuwarqa, imaynam nuqa karqani, huchasapa runa, millay runa. Testificastin, gloria a Dios. Aleluya. Bendito Dios. Manam upallallaqa karanichu wawqi paniykuna. Aunque, gloria a Dios. Humanamente, gloria al Señor, esposa mana munarqachu porque no sé, mana ñuqa entiendichu wawqi panikuna, taytanchikmantachu chay, chay enemigomanta, aleluya, pero mana con tayta esposaypaq, gloria al Señor. Primaynapas willakuchkani, gloria a Dios, aleluya, atisqayman, yachasqayman, papanchikpa yanapakuyninwan, amén. Testificaykuni, ñuqam karqani loco runa, ñuqam karqani huchasapa runa, jovenkunata engañaq nispa. Chaymanta papanchik urquykamuwan kaypi chayaykamunaypaq. Aleluya. Chaymi uyariwan hermanonkuna, gloria a Dios. Qhawariwan, porque kasqa burlakukuna hermanonkuna, gloria a Dios. Burlakuspa, asikuspa niwan, gloria a Dios, qhawariwan. Chakimanta umakama qhawariwan, porque paykuna riki mana ñuqanchik nachu sira llaqtamanta, sino que paykuna alta sociedad, ¿no? Gloria qullqisapakuna, gloria a Dios, aleluya. Pero mana wawqi panikuna papanchikta manakuspa napaykuwan, gloria a Dios. Niwaran papanchik mayman ritikipi willakunki nispa, aleluya, puntamantaraq. Pero mana sumaqtachu willakuchkarani, aleluya. Chay papanchik tatawachkara vidaypi, mana punita atipaynachu, gloria a Dios. Chayaramun, aleluya, huk punchaw kayman llaman kutimunaypaqna, gloria a Dios, mana kuna lawnamanta, mananam punita atipaynachu, gloria a Dios. Wakman kayman huspachkani kamapi, gloria a Dios, aleluya. Tayta imata kay nispa, manam punita atipaynachu, aleluya. Manchakuy, kay tukaykuwachkaq imanapas hinana, gloria a Dios. Aleluya. Chaymanta nini tayta pampachaykullaway Dios nillay. Manapacha ruwachkanichu qampa munasqaykita nispa. Quykuwaq oportunidad taytay paqarin richkani Limamanna nispa, gloria al Señor. Sichum hamunanki taytay karupi predicanayta, quykuwaq oportunidad taytay testificasaqmi nispa. Waqakuspa, gloria al Señor. Aleluya. Chay punchaw chayraw marqa, gloria a Dios, manam karu karachu, aleluya, chay hamunaypaq. Gloria al Señor. Familiaykuna paqarina pasakuy nispa. Aleluya, chaymantaqa tayta risaqmi nispa, aleluya, kutisaqnam nispa, aleluya, sunqullaypi mana kuni qunqurakuspa pasani huklaw. Aleluya, huklaman nispa, papay, risaqmi tayta, manam kaypi kaymannachu nispa, gloria a Dios. Hamunqam karu tayta ima horapa nispa, pero chay karu chayramun las 3 ta hamuni, aleluya. Chay karuman subimuni kachkaptiymi wawqi paniykuna chayramun unquy, aleluya. Wasayman sunquyman hamurun nanay, una vez wanuypina mananam samarita atiparanichu wawqi paniykuna. Millay supay mana munarqachu chay karupi ñuqa papanchik palabranta willakunayta o testificanayta. Chaypi ñuqata munawarqa millay supay wanuchiwananta. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chayramun ñuqa entendini imaynanpi taytanchik ñuqata hatarichiwarqa lawnamanta mañakunaypaq. Gloria al Señor. Semana puncha, aleluya, orakuchkani lawnamanta, las 5 kama, las 6 kama, gloria al Señor. Loco-hina, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, chay karuman subimuchkaptinmi hapiruwaq unquy wawqi paniykuna wasaypi naves nanay. Manam samarita ni kayman wakman, aleluya, atininachu, gloria a Dios. Sunquypi waqachkani taytay. Si kaykamalla taytay chayramuni, hamunanki taytay kay runapa llaqtanpi wanukunayta. Señor, kaykamallaya pampachaykuway taytay pusakuway, gloria al Señor. Ñuqa pinchaskarani, aleluya. Trujilloman chayamuptiyqa tayta hospitalmanmi risqa porque mananam, aleluya, atininachu ni samarita, aleluya, ni mochilakunata huwarita, gloria al Señor. Taytaypi manakuchkani yanapaykuway, kachkaram Limapi wawaykuna tayta suyawachkanmi. Paykunamanta tayta despidikaramuspa tayta pusakuway nispa, gloria al Señor. Amén. Por hermana esposa yacharachu imayna unquy kasqanta. Gloria a Dios, karuman subiramupti, gloria a Dios, waqayta qallarini karupi taytay. Karupi hamun junta, gloria a Dios, aleluya, taytay. Manaraq wanukuchkaptiy taytay, quyku oportunidad taytay. Aleluya, palabraykita willakusaq taytay nispa. Hamun ati, aleluya, sobrenatural wawqi paniykuna vidayman hatarinaypaq. Ñuqa mana nunca wawqi paniykuna kay Lima llaqtapi, aun kayman wakman puruni karupi, manam, aleluya, manchakuy kara sunquypi, gloria a Dios. Pero chay hora Dios taytanchik quykuwan atiyta, gloria al Señor, hatun kallpata, aleluya, sayarinaypaq. Esposayta ñuqa nini, ñuqa willakusaqmi. Pero pay niwan, mana ñuqa kanichu preparasqaraqchu, niwan, gloria al Señor. Sayarini wawqi panikuna wanustin, aleluya, papayta nini taytay. Willakuptiyqa taytay, qammi kanki riki wayra, qammanta chiki taytay samarisaq, aleluya nispa, gloria a Dios. Willakuchkaptiy wawqi panikuna manam chay unquyta ñuqa musyaranchu, aleluya. Chay qalaycha runakuna qawariwan. Aleluya, gloria a Dios. Testificayta qallaykuni. Papanchik palabranta, aleluya, willakuni, gloria a Dios. Qawariwan. Wakinkuna, aleluya, nawinpas pukay pukay, aleluya, willakuspay. Maymantam urqumuwara nispa, kaynam karqani ñuqa nispa, huchasapa runa urqukunaman riq nispa, aleluya. Aleluya, gloria al Señor. Qawariwaspanmi Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Atento, aleluya. Uyariwanku, amén, gloria a Dios, aleluya. Tukuruspay wawqi paniykuna. Chaymanta tiyaykuni huk asientopi, aleluya, casa jovencito, aleluya. Payman willaykuni, aleluya, maymanta tapuyta qallaykuni. Gloria a Dios, testificayta payman, gloria a Dios, qallaykuni, rimapayayta, ñuqapas munanam riyta iglesiaman, pero hukmi atinichu sapalla nispa, gloria a Dios. Testificay qallaykuni, aleluya, chaypi taytanchik glorificakun, aleluya, carrupi, gloria a Dios. Aleluya, chay jovencito riyta munani, pero manam atinichu sapallay. Gloria a Dios, quykuway numeriykita ñuqa mandamusayki, gloria a Dios, alabanzakunata nispa. Qampaq manakusaq Dios taytanchik paskasunaykipaq, gloria a Dios nispa, aleluya. Gloria a Dios, chayamuy Trujillo ari wanustinna, gloria a Dios. Kunan a Dios taytay, kayqa willayku nina taytay kunan pusakuwaya nispa, porque ukuypiqa hatun nanay, aleluya. Chay millay supay ñuqata wañuchimanta, aleluya, munarqa riki chaypi, gloria a Dios. Bendito Dios, porque millay supay yachanmi wawqi panikuna pim taytanchik tukuy sunqunwan maskaq runata yachanmi saqra. Aleluya, yachanmi huk instrumento kasqanta, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñuqa papay tukuy sunquywan munakuni maskani waqakuspa, gloria al Señor. Porque wawaykunay kaypi kachkaraq kimsa, gloria al Señor. Pero mana ñuqa aguantarachu, aleluya, chay nanayta. Tapamuwara sunquyta manam, aleluya. Atida, gloria a Dios. Tayta despedikusana, tayta ñuqa yarusana waykuna nispa. Kaypina tayta kidakusa pusakuwaya nispa, gloria a Dios. Kusisqa pero mana manchakuspa wanuyta, gloria a Dios. Taytay kunan ripukusana nispa. Taytay kaykamallam chayramun waqay llaki, taytay kunanqa ripukusana qamnawan, qanmanna taytay gracias nispa. Pero chayramun Trujilloman, gloria al Señor. Esposaypa hermanon kasqa wasiyuq chay Trujilloman, aleluya. Niykuni quyku huk por lugar chata orakursaymi nispa, aleluya. Qunqaruni, qunquruni, gloria a Dios, huk lugarpi taytay pampachaykullaway taytay. Manapas qanman hinachu purichkani. Gloria al Señor, manapas willakuchkani sumaqtachu taytay. Kayqaya viday, qamqa taytay hampiykuwankimanmi nispa, gloria al Señor. Orakuchkaptiy wawqi panikuna, aleluya. Kay kaymanta wasaymanta imaynam, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Qibita chutariwaq chayna chutarikuchkan, aleluya, aleluya, gloria nana, gloria a Dios. Orakuchkaptinmi taytanchik, aleluya, hampiykuwan, amén, gloria al Señor, wanuymanta. Piraqcha runata hampinman, aleluya, wanuymanta. Chaypi ñuqa sintirqani, aleluya, gloria a Dios, saqrapa imaynam chay wanuynin munachikuq, gloria a Dios. Amén. Chaymanta pasamuni kay Lima llaqtaman, gloria al Señor, chaypipas taxipi testificayta qallaykuni, aleluya. Chay runap niwan, gloria a Dios. Ñuqam kayna karqani, cristiano kachkaptiy kayna purirqani, cristiano nispa. Huk chakiymi kara taytanchikpa wasinpi, huk chakiymi kara mundopi nispa. Amam chayna kankichu runa masillay nispa. Maskay taytanchikta tukuy sunquykiwan nispa. Waqayta qallaykun chay chofer taxipi, gloria al Señor. Aleluya, maymantataq kanki niwan. Gloria al Señor, mana ñuqa kaymantachu nini, pero maskay taytanchik nispa, kusikuspa, gracias, joven o Señor. Allinmi kasqa willaykuwanki sumaqta. Aleluya, kaypim kachkan, Trujillopim kasqa tukuy esquinapi iglesia wawqi paniykuna. Manam, no sé, Gloria al Señor, manam qawaniñachu sutinta, pero achka sutiyuq kasqa iglesiapi kay tukuy esquinapi wawqi paniykuna. Gloria al Señor, pero gloria a Dios, no sé, sumaqtachu willakunku paykuna imaynas, pero niwan chay runa chofer kaypim kachkan, aleluya, negocio ruwanku pastorkuna nispa, wakmanta kayman nispa, pero manam ñuqaqa chaynachu ñuqa nini. Tukuy sunquykiwan maskay maypipa, gloria a Dios, papanchikta hamuchkana nispa. Kaypim kanqa convención Trujillo nispa, aleluya, quykamuni folletota, quykamuni fechata, risaqmi nispa, gloria a Dios. Amén. Chubiramuni, aleluya, kay llaqtaman hatun carropipas, gloria a Dios, papanchik videosaykuwan, gloria al Señor, predicaspa runa masinchikman, qipaman kutikaska runa masinchik, testificayta qallaykuni, aleluya. Imaynam wawqi panikuna hatun aleluya, testificaspa, testimonionchikkama, gloria a Dios. Chay runa, aleluya, admirakuspa, ñuqapas karani cristiano. Pero qipaman kutirun esposay, trabajo tomakuyman hallakuyku nispa, chaymi cancerwan wanuchkan nispa, gloria a Dios. Aleluya, nini, pero qam haymayna kachkanki nini. Ñuqapas nawayninqa rini, nawayninqa mana nispa, gloria a Dios. Pero hallakuy taytanchikta nispa, aleluya, maskay, qam kachkanki sanura, papanchik munan huk oportunidad qamman, aleluya. Manakuy ayuna esposaykipaq nispa. Gloria al Señor, gracias, nispa, aleluya. Carro, hatun carro, gloria a Dios. Junta hamun carro, gloria, aleluya. Hatun iskay piso carro, gloria a Dios, aleluya. Imayna wawqi panikuna tachantita manakuspa, watamanta, aleluya, manakuspa papanchik, obrata ruwan vidanchik, amén. Chayna ñuqa wawqi panikuna kaykamalla, gloria a Dios, aleluya. Wawqinchik puntaman, aleluya, puntaman, gloria a Dios. Qamkunata papanchik bendicinkuchik, amén, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Haykam kusikunchik wawqi pani. Amén, gloria a Dios. Hinam saqra qatarimun wawqi pani. Tayta Diospa qillqan willakusqa wawqi pani. Amén, gloria al Señor. Pero mana ya upallachiwayta atiwachanchikchu, gloria al Señor. Chayna sayariykusunchik wawqi panikuna. Gloria al Señor, hermanonchik Alejandro, corokunata takiykachiwananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa hermanonchik Alejandro. Aleluya. Gracias, Taytallay. Dios Tayta bendición wawqiykuna paniykuna, amén. Alabanza hacia siervanchikta rimakuykuna wawqiykuna paniykuna, Dios Tayta bendicichun, gloria a Jesucristo. Ñuqapaq hatun privilegio bendición wawqiykuna paniykuna. Qamkunawan kay kurukuna takiykunanchik wawqiy pani. Makikita uqariykuy chaypi. Gracias, Taytayni. Gracias, Señor. Kay wasikipiraq tarikusqaymanta Dios Taytallayni. Huk punchawtawanraq Dios Taytay. Kawsay vidata quykuwanki, Señor. Qamta alabanaypaq yupaychanaypaq Dios Taytallay. Adoraykim yupaychaykim, Señor. Chuyam kanki Dios Taytallay. Chuyam kanki, Señor. Almaymi alabasunki Dios Taytay. Almaymi yupaychasunki, Señor. Almaymi yakunayasqa qanmanta hamun, Dios Taytallay. Presenciayki, Señor, kay wasikipi muyurikunan tarde, Dios Taytay. Haywarikamuwaykuy makikiwan, Dios Taytay, ama hina kaspayki. Ama hamusqayku hinalla lluqsinaykupaq, Dios Taytallay. Aleluya. Kayqaya kay vida, Dios Taytay, kayqaya kay sunquy kawsayni. Qanmanmi hamuni, Dios Taytay. Llapa sasachakuyni apakusqa, Señor, luchaykuna, pruebaykuna. Qam yanapawanaykipaq, Señor, qam kallpanchawanaykipaq. Qam iñiyta quykuwanaykipaq, Dios Taytallay. Aleluya. Takiykusunchik tukuy sunquwan wawqiykuna paniykuna. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay, huchallanchik pampachaykuman. Salvo masilla. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay ñañallay, huchallanchik pampachaykuman. Salvo masilla. Salvaqllanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay turillay, huchallanchik pampachaykuman. Salvo masilla. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay ñañallay, huchallanchik pampachaykuman. Salvo masilla. Salvaqllanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik Kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Ama Manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, Yanapallasqayki, takyachikusqayki puni, paña makiwan. Takyachikusqayki puni, paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Taytallay. Aleluya. Gracias, Taytay. Almaymi alabasunki, Señor. Almaymi yupaychasunki, Dios Taytallay. Huk punchaw hamuspaykim pusakuwankiku, Dios Taytay. Chaymi kaypi preparawachkankiku, Dios Taytay. Chuyanchawachkankiku, Dios Taytallay. Aleluya. Almaymi alabasunki, Señor. Gracias. Aleluya. Wawqiykuna, paniykuna, ñuqawan kaykamalla. Hermano Chiniltuwan puntaman, gloria a Jesucristo. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria al Señor. Chayaramun huk hatun bendición wawqi pani. Amén. Gloria al Señor. Kaypi kachkan michiqninchik. Gloria al Señor. Ñuqapaq hatun bendición michiqninchikman saqiykunaypaq. Hayka rimakuykunchik wawqi pani. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, hermano Nilton, amén. Aleluya, haykam kusisqa kunan tarde, amén. Tayta Diosninchikpa hayllanpiqa kusisqam kawsakunchik, amén. Gloria a Dios, aleluya. Ari kunan karqa Santa Cena, suma suma Santa Cena. Listullañam kachkanchik anaq pachaman ripukunanchikpaq. Listullañam kachkanchik ñañaykuna, turaykuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Llapaykichikta napaykuykichik. Llapachallaykichikta kusisqa rikuyta munaykichik qamkunatapas. Aleluya, rikuyta jovenkuna, haykan jovenkuna kaypi kachkankichik, Tayta Dios jovenkuna, musukuna, sipaskuna, amén. Damakunapas haykam, amén. Caballerokunapas, amén. Gloria al Señor. Wañukunanchik patakamam Tayta Diosta yupaychasun. Manaña fuerza kaptinpas Tayta Diosta mañakusun fuerza quwananchikpaq. Saqra mana allinqa chayllapi ñuqanchik churaruwa chayllamanña, chayllamanña niwasun. Pero ñuqanchikqa fuera Satanás nisun hinaspa ñawpaqman risun. Ñawpaqman risun. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun. Florcita hamura. Florcita hamurachu Florcita. Florcita, amén. Tayta Dios aminchasunki Florcita. Aleluya. Makichaykichikta uqariykuychik. Gloria kachun Tayta Diosman. Hermano Irineo, Tayta Dios aminchasunki. Amén. Chayaramunkiña, amén. Gloria a Dios. Aleluya, makichaykita uqariykuy. Yupaychasun Tayta Diosta. Rimari Dios ninchikman, papay kuyayki. Kay punchaw, sumaq punchaw. Hamuruwasqayki punchawmi, papallay. Rimapayaway, yachachiway. Presenciaykita munani, papallay. Ñuqapas qamta yupaychayta munani. Y requema yasele bebé. Chaypi yupaychay rimapayay Tayta Dios. Uqariway papallay. Amina kaspayki rimapayaway. Qam yachanki mayna hamusqayta taytay. Qam yachankim taytay necesidadniyta. Ima ñuqa faltawasqanta yachanki. Yaykunim qampa qayllaykiman. Cristuypa sutinpi. Yaykunim qamta yupaychanaypaq. Yaykunim qamta adoranaypaq. Dios Taytallay. Yaykunim qampa qayllaykiman. Cristuypa sutinpi. Yaykunim qamta yupaychanaypaq. Yaykunim qamta adoranaypaq. Dios Taytallay. Yupaychay Taytay. Adoray Taytallay. Yupaychay Taytay. Adoray. Rabaya Shime Rebebe. Aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya, yupaychay. Yupaychay, yuninchikta, yupaychay. Aleluya, aleluya. Ima sumaqmi Diosninchik yupaychay ñañaykuna, turaykuna. Kunan uraslla haykach wañuchkanku. Aleluya, hinaspa uku infiernoman richkanku. Aleluya, pero ñuqanchik kaypi kawsakuchkanchik Tayta Dios yupaychananchikpaq. Almakunapaq mañakunanchikpaq. Almakunata llakipayananchikpaq. Amén. Chaynam ñuqanchik kananchik ñañaykuna turaykuna. Mana runa almata llakipayaspaqa manam hatichkanchikchu Cristonchikta. Cristo hatiqkunaqa llakipayanmi almakunata, hinaspa mañakun almakunapaq. Amén. Napaykunchik llapallan kay Gloria al Señor redes sociales ukumanta siguiwachkanchik, hatiwachkanchik ñañaykuna turaykuna. Achka hatiwachkanchik. Kusikunchikmi haykam qamkunapas napaykunkichik Ayacucho llaqtanchikta, Apurímac, Huancavelica, Cusco, Arequipa, amén. Aleluya, napaykunchik Ecuador, aleluya, Bolivia, Chile, chaykunapim quechua rimaqkuna, ñañaykuna, hinaspa llapallan mundupim kay suyukunapi runasimi rimaqkuna achkallaña. Mana paykuna riqsinkuchu Cristonchikta, Diosninchikta, pero kay redes sociales ukupi yaykuruspanku, imataq chay allin willakuy yaykurunku, hinaspa tarirukunku Cristonchikwan. Hinaspa huchanta riqsiykukuspaña huchanmanta, aleluya, wanakunku. Amén. Visitakunatapas napaykuni llapaykichikta. Amén. Visita kachkanchu kaypi, siempre hamunman visita apamunanchik Tayta Diospa wasinman. Amén. Gloria al Señor, mañakunanchik almakunapaq mana sapallanchik chayamunanchikpaqchu. Amén. Kaypi napaykuwanchik, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Hinas mañakunanchikpaqpas kachkan, achka unquchkanku. Amén. Haykam chaskikunkichik Dominga Chino Arequipa lawmanta. Amén. Dominga Chino Arequipa lawmanta, Edwin Rojas, Pati Padilla, Claudia Gutiérrez, Emilia Gutiérrez, Irma Maywa, Janet Limaya, Mari Inga, chaymanta mañakusunchik Hilaria Villanueva, hermana pay kachkan unqusqa, amén. José Coqui, paypas kachkan cálculo renal. Ñuqanchik mañakusun Diosninchikta, paymi sanuyachinqa. Iñinkichikchu, Cristonchikmi sanuyachinqa. Mana ñuqanchik hatikuchkanchikchu, mamachatachu, taytachatachu, mana. Ñuqanchikqa hatikuchkanchik hatun Diosta, atiyniyuq Diosta. Aleluya. Yupaychay Diosninchikta, yupaychay. Amén. Gloria a Jesús. Kunan kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Primera de Samuel capítulo 2, verso 12. Ñawpaqman, amén. Qawasunmi kunan imaynataq huk sacerdote kanan. Imaynataq Tayta Dios serviq kanan. Amén. Aleluya, sutiriqsillam Tayta Dios serviqkuna. Ñuqanchikpas kanchik sacerdote. Llapallan Cristo sunqunpi kawsaq, Cristoman hatikuq miembro de la iglesia. Ñuqanchik karunchik discípulo, hinaspa karunchik sacerdote. Amén. Gloria al Señor. Qawasun Elí sutiyuq sacerdotemanta. Amén. Gloria al Señor. Primera de Samuel. Amén. Iskay, raki iskay, hinaspa ñataq 12 patachi. Amén. Uchukcha. Amén. Llapaykichikchu. Qamkuna entiendenkichik chay idiomayta, oh? Chaymi idiomay allinchu imaynaya, pero Tayta Diosmi yachan. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñachu. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Ñawinchaykusun. Haykam ñawinchayta yachankichik. Amén. Qampa ñawinchaykuy Diosninchikpa qillqanta. Kaypim kachkan hatun yachachikuy. Haykam yachayniyuq kayta munankichik. Kay Diosninchikpa qillqanpiqa suma sumaq yachachikuykunam. Ninmi kaypi, Eliypa churinkunam karqaku mana allin ruwaqkuna. Paykunaqa manam Diosta manchakurqakuchu, nitaq sacerdote kaspa llaqta nanachikuyninkutapas. Chaymi runakuna costumbrinman hina sacrificiota Diosman ofreceptinku, sacerdotepa sirvienten trinchiyuq rispan aychata yanuchkaptinkum chay trinchiwan mankamanta aychata atisqanta sacerdotepaq urqukamuq. Chaynatam rimaqku Silo llaqtaman riq llapallan Israel runakuna. Chaynataqmi altarpi wirata manaraq kañachkaptinku sacerdotepa sirvienten rispan Diosman sacrificio ofreceq runata niq. Sacerdotepaq kankanaykipaqyá aychata quway. Yanusqatañaqa manam chaskisunkimanchu. Aswan chawallata nispa. Sichun animal ofreceq runa niq wiranraqyá puntataqa rupachun, chaymantaña munasqaykita urquykusaq nispa. Hinaptinmi sirvienten nirqa, manam kunanmi quwankiqa, manam chayqa qichirusqaykim nispa. Chaynatam chay joven sacerdotekunaqa Diospa qayllanpi millakuypaqta huchallikuqta, millakuypaq huchallikuq. Paykunaqa Diosman kasqanku ofrendakunata mana kaqpaq hapiqku. Verso 18. Samuelñataqmi linumanta efodwan pachasqa Diosta serviq. Payqa karqa warmallaraqmi. Sapa watam Anaqa qusantin costumbrekunaman hina sacrificiota Diosman ofrecenanpaq Silo llaqtaman hamuspa Samuelpaq pachata ruwaspa apamuq. Chaymi sacerdote Elí Elcanatawan warmin Anata bendecispa kaynata nirqa: Tayta Diosyá kay warmikipi Diosmanta mañakusqan wawapa rantinpi achka churikunata qusunki nispa. Chaymantam wasinkuman kutipurqaku. Gloria al Señor. Papallay Diosllay, qamman kachun gloria, alabanza. Rimapayawayku Taytallay. Aleluya, rimapayawayku ni rimapayaway Diosllay. Rimapayaway Taytay, aleluya. Gracias kachun qamman. Gloria kachun qamman. Aleluya, aleluya. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Kaypim kachkarqa huk ayllu. Amén. Elí, manam warminmanta rimanchu, pero Elí sacerdote, Tayta Dios serviq runa. Pero imaynam karqa kay runa, alay wawasapa, amén, siervokunam paykunapas karqa. Chaymi nin sirviente nispa. Chay sirviente nisqanmi huknin wawankuna karqa. Paykuna rispanku, aleluya, chay tiempopi sacrificiokunata ruwarqaku Tayta Diospaq. Aleluya. Kañarqaku aychata. Amén. Chaypi paykunapa costumbren karqa, kañasqataña, aleluya, sacerdoteman apaqku. Pero chay aychaqa ofrecesqa karqa kañasqa Tayta Diospaq. Hinaspa chaymanta paykuna mikuqku chaytapas. Pero kay runakunam, aleluya, mana chay, aleluya, siervokuna, Tayta Diospa akllasqan runakuna, kañaq chay aychata, pero paykuna mana respetaqchu. Elipa wawan kasqanrayku, sacerdotepa wawan kasqanrayku. Hinaspa paykuna kañachkaptin, quway chay aychata, quway, suyaychik kay wiranraqmi kañanan Tayta Diospaq. Mana, mana, chawallata, chawallata, imaynatapas quway, quway, quway. Chayna mana respetaqchu. Chaykuna ruwasqantam aleluya llaqta yacharuq. Tayta Diospas rikuchkarqa chay mana allinkuna ruwasqanta. Mana Tayta Diospa karqachu, aleluya, respeto. Castellanopi no había temor de Dios. Mana karqachu temor de Dios, ni tampoco karqachu, aleluya, kasukuy sacerdote taytanta. Gloria a Dios. Pero imanasqataq chayna karqaku chay familia ñañaykuna? Principalmente sacerdote mana karqachu autoridad wawankunapaq. Amén. Runakuna rimaq imayna kay wawaykikuna hamun kayman. Amén. Aychatapas quitan siervokunamanta, qawayki wawaykikuna mana allinta ruwanchu nispa nirqa. Aleluya. Pero payñataq hayaq, imatam ruwachkankichik? Mam allinchu kay runakuna rimasqan. Ama yachaynaychikchu nispalla. Mana karqachu autoridad. Mana karqachu autoridad Elí sacerdotepaq. Imata munan Tayta Dios, aleluya, huk padre de familia, huk sacerdote, niraykichik qamkunatapas, si qam kankiña Tayta Diosta qam hatikunkiña, hinaspayki qam, aleluya, servikuchkanki Tayta Diosta, wawaykikunapas respetananmi Tayta Diosta. Respetananmi qam qillqanta qam ñawinchaptiyki, respetananmi qam Tayta Diospaqña kawsaptiyki. Manam paykuna nisunkimanchu, wawaykikuna, imata ruwachkanki papay, mam allinchu chay ruwasqayki. Amén. Respetananmi kay sumaq ñan hatikusqaykita. Aleluya. Respetachikunayki wawaykikunawan. Tayta Diospa qayllanpi ñuqanchik kawsanchik ñañaykuna turaykuna. Tayta Diospa qayllanpim kawsakunchik. Tayta Diospaqmi kawsakunchik. Haykam amén ninkichik. Alabaychik Tayta Diosta. Gloria al Señor. Pero historia nin qallariymanta pacha. Chay tiempopi karqachu mana allin sacerdote, mana allin karqachu profetakuna. Aleluya, Israel llaqtapi huchapakuylla aparurqa, guerralla, millay kawsaylla karqa. Pero Ana karqa, aleluya, huk warmi, Tayta Dios kuyaq warmi, qullu warmi, mana wawayuq kaq. Pero pay nirqa, Tayta Diosta mañakurqa wawa qunanpaq. Gloria a Dios. Tayta Dios ña quykurqaña wawanta. Pero chay paypas rikurqaña ima mana allinkuna ruwasqanta. Pero chaynalla kachkaptinsi huk tuta ñañaykuna Tayta Dios, gloria a Dios, revelarukun Samuelman. Puñuchkaptin. Tayta Dios revelawanchikmi paypa makinpi kawsaptinchik. Kay wawan mamanmanta pacha consagrasqa karqa, Samuel sutiyuq. Consagrasqa kaspan pay dedicasqa karqa Tayta Dios sirvinanpaq. Maman nirqa, papallay Diosllay quway huk wawata, qhari wawata nisparaq nirqa. Mana nirqachu warmitaqa, qhari wawata quway. Qhari wawata quwaptiyki ñuqa qanmanmi entregasqayki, pero quway wawata. Tayta Dios uyariykurqa hinaspa quykurqa qhari wawata. Pay suticharqa Samuelwan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Payqa wasinpi, aleluya, na sacerdote Eliuta yanapaspa. Levita hinaya. Levitakunaqa Tayta Diospa wasinpi llamkanku Tayta Diospaq. Manam runapaqchu, manam pipaqchu, Tayta Diospaq. Wasinpi, aleluya. Amén. Mana allinkuna kaptin arreglaste. Imaynam kay templopipas pintana kachkan. Aleluya, limpiana kachkan. Aleluya, hawan hawankuna, ukunkuna limpiana. Kay kay instrumentokunapas arreglana. Achkallaña llamkay kachkan Tayta Diospa wasinpi. Entonces chayna pay yanaparqa Elí sacerdoteta. Hinaptinsi, gloria al Señor, aleluya, Samuel, aleluya, nirqa, payqa kusisqaña kachkarqa, Tayta Diosta servikuspa, pipa ladonpi, Elí, Elipa, amén, ladonpi. Hinaspa paykuna karqa chayna mana allin ruwaykuna, yaqa llapallan ayllunkuna, Tayta Dios desagradawan kachkarqa, sacerdotepaq wawankunapaq. Hinaptinsi, aleluya, Primera de Samuel 3, chaypim willawanchik imaynam Tayta Dios Samuelta qayaykurqa. Imanasqam Tayta Dios willakamun kaynata? Tayta Diosqa qamtapas rimapayasunkimanmi. Qam payta sirviptiyki, chuya sunqu kaptiyki. Gloria al Señor. Verso capítulo 3 nin, Samuelmi warmallaraq kachkaspan sacerdote Elita yanapas, yana, imata ruwarqa? Yanapaq. Tayta Diosta servispa. Chay punchawkunapiqa Diosqa manañam pitapas ancha rimapayarqañachu. Amén. Ñawpaq tiempokunam Tayta Dios rimapayaq profetakunata. Qamkuna yachankichikmi imaynam, gloria al Señor, rimarqa Abrahamta, Abraham, Abraham, Jacobta, Isaacta, rimapayarqataqmi Moisés, rimapayarqataqmi Josué, llapallan runankunata rimapayaq. Pero kay Samuelpa tiemponpi manañam pitapas rimapayarqañachu. Imanasqa? Lliw malograrukusqaku, lliw huchaman wichirusqaku sacerdotekunapas. Chaymi kay willakamun, manaña pay pitapas revelarqañachu imatapas. Hinaptinsi huk tuta sacerdote Eliyqa cuartonpi puñuchkarqa. Amén. Ñawsayayta qallaykuspanmi manalla allintapas qawarqañachu. Arí, ña karqa machuña, pero machuña kachkaspapas manañam ni wawankunatapas allinta kawsachirqachu ni allinta Tayta Dios respetananpaq. Wawankuna karqa, amén, imaynam ninchwan quechuapi mal ejemplo. Amén, mal ejemplo. Mana allin ruwaq. Mana allin ruwaq karqaku. Pinqaypi karqaku. Pinqayman churarqa taytanta. Amén. Pinqayman mana kasurqachu ni Tayta Diostapas, ni imatapas, ni taytantapas, runakunatapas, millay runakuna karqa. Pero Samuelñataq chaynalla mana disciplinaman apaqchu. Wawanchikkunataqa disciplinaman apananchik. Yachachina ñañaykuna turaykuna. Aswan Tayta Diosta sirvispankuqa, aleluya, chiqanmi sirvinan allinta. Si no, mana wikchunam obramanta. Imaynataq chay? Chayna. Gloria a Jesús. Kan kay tiempopi sacerdotekuna, pastorkuna, wawankupas kan yari. Wawankuna, aleluya, pastorpa wawanqa kanan, aleluya, cristiano. Manam kanmanchu impío. Manam muchanakunmanchu warmikunawan callepi, trago tomanmanchu, mana. Sichu chayna kanqa, manam kanmanchu pastorpa wasinpi. Wischusqam kanan. Chayna. Wischusqa huchapas hucha sapa hucha huchaman yaykuyta munanqa, huchallapi puriyta munanqa. Entonces ruwachun ya, pero manam Tayta Dios llaqtan ukupi, Tayta Dios wasinpi, Tayta Dios obranpi manam chayna kanmanchu. Amén. Ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa llaqtan, ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa churin. Amén. Chuya vidaman ñuqanchikqa yaykurunchik. Tayta Diospa costumbrinman yachachiwasqanchik hinam kawsasun. Pero kaykuna mana chayna purirqachu. Pero graciastan qunchik Taytanchikman imaynam, aleluya, kay Ana mañakusqanrayku quykurqa Samuelta. Uyarichkankichikchu? Alabay Tayta Diosta. Amén. Entonces, huk tutañataq kachkarqa cuartonpi Elí puñukuchkarqa, puñukuchkarqa. Aleluya. Hinaptinsi, gloria al Señor. Samuelñataq Diospa templonpi puñuchkarqa. O sea, cuartonpi puñirqa sacerdote, Samuelñataq templonpi. Levita kasqanrayku, chaypi. Maypiya puñukurqa altarpa esquinachanpichu, maypiya mañakuspachu Tayta Diosta yupaychaspa puñukurqa. Chaynalla kachkaptinsi, Tayta Diosninchik hayaykurqa. Riqsirqa hinaspa nirqa, Samuel, Samuel. Amén. Hayaykurqa. Pero pay piensarqa hayawachkan sacerdote. Imata munanki sacerdote Elí? Maño hayamuykichu. Huktawan, Samuel, Samuel. Imata munanki? Pero sacerdote nirqa Elí, ah, Tayta Diosmi hayachkan. Kay sacerdote yacharqa Tayta Dios hayakamusqanta. Tayta Diosmi, aleluya, hayachkasunki. Si huktawan hayamusunki nisunki Samuel, qanmi ninayki, kaypim kachkani, siervoykim kani, imatataq munanki ruwanayta. Gloria al Señor. Imatataq, aleluya, imapaqtaq hayamuwarqanki nirqa. Aleluya. Kuti-kutirispa rirqa Samuelman, pero Samuel yachaykachirqa, o Saúl yachaykachirqa Samuelta. Aleluya. Aleluya. Chaymi pay nirqa, churillay, manam ñuqaqa qayamurqaykichu. Kutispayá puñukamuy, nispa. Gloria al Señor. Samuelqa manaraqmi Tayta Diosta riqsirqachu. Manaraq primera vez qayaykurqa. Imayna ñuqanchikpas mana ancha riqsirqanchikchu Tayta Diosta. Pero rimapayaykuwanchik sunqunchikman riqsinchik. Tukaykuwanchik sunqunchikta yupaychanchik. Chaypi riqsinchik. Vidanchikman hamuptin riqsiykunchik. Yupaychayta qallarinchik. Samuelpas manaraq riqsirqachu. Pero kaypi, aleluya, chay Samuelta kimsa kutikama Tayta Dios qayaptinsi, aleluya, huktawan, ña aleluya, Samuel hatarispan Elias, Eliypa kasqanman rirqa. Hinaspam nirqa, Taytay, imapaqtaq qayamuwarqanki huktawan nispa, qayapayamuwachkanki. Chaynapis Elí musyarurqa Samueltaqa Tayta Dios qayasqanta. Chaysi Samuel nirqa, kutispayki puñukamuy, huktawan qayamusuptiykiqa kaynatam ninki, rimapayaykullaway, rimapayaykullawayá Dios Taytallay, kay sirvienteykiqa uyarichkaykim nispaykim ninki. Imatam qam niwayta munanki? Kay sirvienteykim uyarisaq niwasqaykita nispa. Amén. Chaynata niptinmi Samuelqa kutikuspan kaqlla puñuykurqa, chaymi Tayta Diosqa asuykuspan. Ima sumaqmi puntata hina qayarqa, Samuel, Samuel. Samuelñataq kutichirqa, aleluya, imayna sacerdote yachachisqanman hina. Imatam nirqa? Rimapayaykullawayá Diosnilláy, kay sirvienteykiqa uyarichkanim niwasqaykita, uyarisaqmi niwasqaykita. Haykam uyarichkankichik Tayta Diospa qellqanta? Haykam uyarichkankichik ñañaykuna? Alabay Diosninchikta. Payman kachun gloria. Amén. Chaypim, aleluya, Samuelman rimapayarqa. Hinaspa nirqa, aleluya, imayna sacerdote kawsasqanta. Imayna manaña karqachu manchakuyni, imayna millay kawsaypa wankunapas kasqanta, hinaspa imaynam, aleluya, guerra hamuspa, aleluya, Israel llaqtata masyananmanta niykurqa. Gloria al Señor. Chaymi nirqa, verso 13, yachay kayta. Aleluya. Nirqa Tayta Dios, Israelpim hatun manchakuy. Amén. Uyarirankichikchu. Gloria al Señor. Imaynam Samuel nirqa rimapayaykuway nispa. Munasqayki ñuqa uyarichkani nispa. Hinaptinsi Tayta Dios kaynata nirqa Samuelta. Israelpim hatun manchakuypaqta ruwasaq. Tayta Dios piñasqa kachkarqa. Chayta uyariqkunapaqqa rinrinkupas chanchanyanqam. Chay punchawpim cumplisaq sacerdote Eliyman ayllunkunamanta tukuy ima nisqayta. Nirqaniñam churinkunapa millay hucha ruwasqanmanta, aylluntapas wiñaypaq juzganaymanta. Ñuqapa contraypim rimachkaptinkupas payqa manam qaqcharqachu. Imata ruwarqa ayllunkuna, sacerdotepa ayllunkuna? Tayta Diospa contranpim rimarqaku. Tayta Diospa contranpim ruwarqaku. Aleluya. Amén. Chaymi ñuqanchik qawananchik vidanchikta. Sichu ñuqanchik huchapakusun, llutankunaman purisun, Tayta Diospa contranpim ruwachkanchik. Tayta Diospa contranpim rimachkanchik. Tayta Diospa contranpim kawsachkanchik. Aleluya. Pero payqa qawachkanmi imayna kawsasqanchikta, imayna aylluyki kawsasqanta, imayna wawayki kawsasqanta. Imayna qam imatapas ninkichu. Tayta Diosqa piñakunmi chaykunawan. Aleluya. Ñuqapa contraypi rimachkaptinpas payqa manam qaqcharqachu. Chayraykum Eliypa ayllunpa contranpi jurani, kay mana allin ruwasqan, kay mana allin ruwasqanmantaqa manam haykapipas pampachasaqchu. Sacrificiota ruwaptinpas nitaq ofrendakunata quwaptinpas mana ñuqa chaskisaqchu. Imatataq munan Tayta Dios ñuqanchikmanta? Aleluya. Kasukunanchikta, paypaq kawsananchikta. Manam pay munanchu ñañaykuna. Aleluya, paypa contranpi sayarinanchikta. Wakinkunam puñukuchkan Tayta Diospa contranpi sayarichkanku. Wakinkuna mana alabanchu Tayta Diosta, Tayta Diospa contranpi. Munasqanta ruwachkanku Tayta Diospa contranpi. Tayta Diosta riqsispanchikqa paypaqmi kawsasun. Defiendesun obranta, yachachisun hatun Dios vidanchikpi kasqanta. Imayna pay vidanchikta kawsachiwasqanchikta. Sapa punchaw agradecimientowan graciasta quspanchik. Ñuqanchik yachachkanchik imayna huk nacionkunapi wakin suyukunapi kachkan guerrakuna, wañuchikuykuna kachkan. Kaypi ñuqanchik Tayta Diostaraq yupaychachkanchik. Tayta Diostaraq, aleluya, mañakuchkanchik. Tayta Diosta nichkanchik llakipayaykuy, Taytallay. Hawkayaypi purikuchkanchik. Aleluya, Tayta Diosqa munan kawsakuchkaspallaqa paypa agradonpaq kawsananchik. Wawanchikkunapas, ayllunchikkunapas, sichu mana allin kawsanqakuchu rimapayananchik. Mana upallalla kachwanchu, chiqnikuwananchik kaptinpas rimapayananchik. Huchanta riqsikuspa, aleluya, quizás paykuna wanarukunman huchanmanta. Quizá paykuna asuykunman Cristonchikman alman salvananpaq, amaña Tayta Dios piñachinanpaq. Ayllunchikkuna wakinkuna piñachin mamachanwan taytachanwan. Piñachin tragokunata tomaspa, lisurakunata rimaspa, blasfemaspanku. Kanchu Dios, maypitaq Dios, manan kanchu Dios, imamaqmi rinki iglesiata, loco, locakunan kaykuna, imataq kay, ja, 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 ja. Pero chaymi llumpay hucha. Tayta Diospa contranpi hatariymi chay. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. Chayta nirqa ñuqam ruwasaq chaykunata. Eliaypa ayllunpa contranpim jurani nispa. Tayta Dios kachkarqa piñasqa. Pimanmi nichkarqa chayta? Samuelman. Samuel katakatararqa. Parqaya papay, taytay niq Elí, sacerdoteta. Gloria a Dios. Amén. Chaymantan Samuelqa, aleluya, achikyanakama puñururqa hinaspam Tayta Diospa wasinpa punkunta kicharqa. Samuelmi manchakurqa imam uyarisqankunata sacerdote Eliyman willakuyta. Aleluya. Hinaptinsi Elí qayaspa nirqa, imatataq nisurqanki Tayta Dios? Ñapa yacharqaña el Tayta Dios qayasqanta chay tuta. Imanasqa yacharqa? Samuel nirqa, qayawachkankichu, qayawachkankichu, mana ñuqa qayamuykichu. Tayta Diosmi qayachkasunki. Imataraq niykurqa? Yachaykusaq. Ima allinmi ñuqanchik yachananchik imata munan Tayta Dios ñuqanchikpaq. Vidaykipaq imata munan. Gloria kachun Taytanchikman. Yachaykusaq, qawaykusaq. Chaymi nirqa, aleluya. Willaway, imatataq Dios nisurqanki. Ama pakawaychu, willawaypuni. Aleluya. Hinaptin pay nirqa, Diosqa, Diosyá castigasunki. Imapas nisusqaykita pawaptiykiqa nispa nirqa, mama, qamtam castigasunki nirqa, amenazarqaraq sacerdote Elí Samuelta. Hinaptinsi Samuel Tayta Diosqa ima nisqanta lliw willarqa. Eliñataq nirqa, payqa Diosmi. Ima munasqanman hina ruwachun. Aleluya. Yacharqañayá pay nisqanqa cumplikunan kasqanta. Cumplikunan kasqanta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Pero mana, aleluya, aleluya, puntataqa payqa kusisqa karqa Samuelwan. Chaymi kay capítulo 20, gloria al, kay, amén, amén, gloria al Señor. Kay segunda de, kay primera de Samuel, nisqanpi, nirqa, nirqa, gloria al Señor, verso, amén, nirqa Anata, amén, Imata nirqa? Tayta Diosyá qamta huk wawakunata qusunki kay wawa quwasqaykiman, quwasqaykiman, porque paymi, amén, 2:20. Ima nirqam? 2:20. Chaymi sacerdote Elí Elcanatawan warmin Anata bendecispa kaynata nirqa: Tayta Diosyá kay warmikipi Diosmanta mañakusqan wawapa rantinpi achka churikunata qusunki nispa. Amén. Porque pay karqa agradecido. Paypa ladunpi mana karqachu huk yanapaqnin, karqachu digno. Pero Samuel karqa Tayta Diospa wawan, Tayta Diospa churin. Aleluya, pay kusisqa karqa Samuelwan. Aleluya, kay Ana sutiyuqsi kay Elcana Elí sacerdote nisqanman hina chaymanta karqa wawasapa. Wawasapa Tayta Dios bendecikunmi, amén. Sichu qam qunki imatapas Tayta Diosman, kutichipusunkim Tayta Dios. Kutichipusunki. Gloria al Señor, aleluya. Kutichipusunki. Gloria al Señor. Chaymi qam rikuyta munanki. Verso 30, aleluya. Capítulo 2, verso 30, nin chayraykum Israelpa yupaychasqan Tayta Dios kaynata nin, ñuqam nirqani mirayniykipas chaynataq ñawpaq taytaykikunapa mirayninpas wiñaypaqña servinankupaq. Kunanmi ichaqa prometesusqayta mana ruwasaqñachu ñuqaqa pim. Gloria al Señor, pim hatunchasaq. Aleluya. Ichaqa pim hatunchaqniytam hatunchasaqmi. Aleluya. Qam hatunchankichu Tayta Diosta. Sichu qam mana imapaq hapinki Tayta Diosta, paypas qamta hapisunki mana imapaq. Ñuqanchikqa chiqapuni ñañaykuna yachananchik Tayta Diosninchikqa hatunmi. Sichu huchapakusun, aleluya, manam kawsasunchu allinta. Sichu allinpi kawsasun, Tayta Diosmi saminchawasun. Tayta Diosmi saminchawasun. Imaynam qam kawsayta munanki? Aleluya. Amén, pero kayna allin kawsananchikpaq, aleluya, apóstol Pablo. Amén. Ñuqanchik sapa punchaw batallanchik, aw? Ñuqanchik, aleluya, munanchik venciyta mana allinta. Pero apóstol Pablo nin ñuqanchikqa aychanchikwan atichwanchu. Espirituwan atisun. Amén. Aleluya. Kichaykuy segunda de Corintios capítulo 10, verso 3, 4. Amén. Segunda de Corintios capítulo 10, verso 3, 4. Haykam alabankichik Tayta Dios. Aleluya. Yachachikuykunam kaypi ñañaykuna ñuqanchikpaq. Aleluya. Yachananchikpaq. Amén. 10. Verso 3, 4. Aleluya. Ninmi kaynata. Chaynataqmi Diospa humusqan mikuyllata llapallanku mikurqaku. Gloria al Señor. Perdón. Segunda de Corintios, segunda de Corintios. Segunda de Corintios 10. Amén. Tayta Diosman kachun kay quechuapim sasa ñuqapaq. Amén. Segunda de Corintios 10, verso 3, 4. Kaynatam nin. Aleluya. Aychapiraq kawsaspapas manam aychaman hinachu ñuqaykuqa peleachkaniku. Peleanapaq armaykuqa manataqmi aychamanta hina armallachu. Aswanqa Diospa atiynin hina armam. Chaynam armaqa murallasqa llaqtakunatapas tuñirachinanpaq. Gloria al Señor. Amén. Entonces, ñuqanchik aychanchikpi purichkanchik, pero ñuqanchik peleachkanchik, piwanmi peleachkanchik, saqrawan peleachkanchik, munduwan peleachkanchik. Aleluya. Pero mana ñuqanchik peleanchikchu, aleluya, kikinchikman hinachu, sino Tayta Diospa atiyninwan. Kay mana allinkunata tuñichinapaq. Aleluya. Tuñichinanchikmi ñañaykuna. Gloria a Dios. Saqrapa ruwasqanta. Saqra mana allinman apawasqanchikta tuñichinanchik. Imaynataq tuñichisun ñañaykuna. Amén. Tayta Dios huwanchik. Amén. Frutos de la carne, frutos del espíritu nisqanpi. Aleluya. Ñuqanchik batallachkanchik mana aychawanchu nin, sino Tayta Diospa qillqanwan, Tayta Diospa atiyninwan. Gloria al Señor. Chaymi ñuqanchik leenanchik. Kay sacerdote Elí fracasoman yaykururqa. Imanasqa aychampi, aychallampi, wawankunapas aychallampi. Mana karqachu Tayta Diosta, aleluya, respeto mana karqachu. Aychampi paykunaqa kikinpaq hina imatapas millaypi ruwarqaku. Llaqtatapas pantachirqa, millay kawsaypi kasqanrayku. Chaymi ñuqanchikpa responsabilidad. Allinmi kawsananchik ñañaykuna turaykuna. Llaqta qhawawachkanchik, runakuna qhawawachkanchik. Ñuqanchik kanchik sacerdote. Llapachallanchik Cristopi kawsaspaqa sacerdoten kanchik. Aleluya. Mana ñuqa kanichu pastor ninki, mana, mana. Qam kanki sacerdotisa. Warmi kaspayki, ña purichkankiña Tayta Diospa ñanninpi. Qampas kanki sacerdote, kanki miembro de la iglesia, aswan Santo Espíritu vidaykiman chayaramun. Amén. Entonces hatun gran responsabilidad vidaykipi kan, kikiyki. Amén. Si qam kanki, aleluya, soltera, soltero kan, mana kanchu tayta mamayki, pero qam ña sacerdote kanki. Gloria al Señor, ña allintaña purinayki, allintaña rimanayki, Tayta Diospaqña kawsanayki, paypa glorianpaqña kawsanayki. Sichu mana chaynachu kanqa, imam pasanqa, tuñichin, saqram tuñirachinqa iñisqaykita. Saqram aysarusunki munduman. Kanqataqmi runakuna mundo asikunqa. Waqa karqa cristiano, waqa karqa cristiana, maypitaq purichkan, kayna purichkan, wakna purichkan. Gloria al Señor, chaymi kay qillqasqa kachkan. Amén. Ñuqanchikpas alli sacerdote kananchikpaq. Alli sacerdote. Gloria al Señor. Amén. Haykataq allin kankichik. Amén. Quizás qamkunapa wawaykichikkuna chinkachkan, wawaykichikkuna qamkuna munasqanta ruwachkan, pero qam kanki cristiano. Hinaspa Tayta Diospa contranpi rimachkanku. Waqaya wak, wak, wak hermanopa wawanmi. Haykam alabankichik. Wak hermanopa churinmi. Chaynam hermanokuna. Yanqam kaykuna, iskay uyakuna, yanqam, yanqam, yanqam. Entonces chaykunata ñuqanchik provocanchik, entonces Tayta Dios piñakun. Tayta Dios piñakun. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chaymi qam kanki matrimonio, entonces qam mañakunayki Tayta Diosta. Hinaspayki masyanayki. Mana aychawanchu, mana takawanchu, mana. Kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Gálatas libropim kachkan obras de la carne, obras del espíritu. Gálatas, Gálatas. Amén. Imaynan Tayta Dios kuyawanchik hinaspa yachachiwanchik imayna kawsananchikpaq. Gloria kachun Diosninchikpaq. Aleluya. Tarirunkichikñachu. Gálatas capítulo 5. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gálatas, Gálatas, poder en Jesús. May? Después de Colosenses, Gálatas. Aquí está. Gálatas. Kaypi kachkan huk arma sacerdotekunapaq. Sichu kayta ñuqanchik, ñuqanchik ruwasun esfuerzowan allinmi kanqa. Aleluya. Imanintaq? Aleluya. Segunda de Corintios. Amén. Perdón. Aleluya. Gálatas capítulo 5, verso 22. Kaymi huk arma ñuqanchikpaq, allin kawsananchikpaq, wawanchikkunawan allin kananchikpaq. Amén. Gloria a Dios. Imaninmi kay? Chuya Espiritupa ruruyninñataqmi kaykuna. Sacerdotepa ruruyninmi kanan kay. Imayna? Kuyapayakuq. Amén. Wasiykipi kanan kuyapayakuq. Wasiykipi kanan allin kawsay, kusikuy. Kusikuy wawaykikuna rikunan kusikuy kasqanta. Hawkayay, Waykikuna kanqa, aleluya, kusisqa, confianzapi tayta mamanwan, hawkayay, sumaq sunquyuq. Aleluya. Kuyapayakuq, hatun iñiyniyuq. Qam kanayki hatun iñiyniyuq. Maypitaq iñinayki? Tayta Diospim iñinayki. Amén. Saqra mana allin hamun vidanchikman, chiryachiwananchikpaq, ama iñinanchikpaq, hawachiwanchik mundota imaynataq kay, imaynanpitaq, imaynataq. Pero ñuqanchik kananchik hatun iñiyniyuq. Tayta Diosmi ñuqanchikwan, kuyaqninkunawan, yachankichikchu? Tayta Diosmi kuyaqninkunawan. Hinaspa kananchik llampu sunqulla. Gloria al Señor. Gálatas 5:22. Llampu sunqulla. Aleluya. Genio controlakuq. Wakinkunan genio sapa. Amén. Mam wawan llutanta ruwarun, millayta ruwarun. Hinaspa correata hapiruspa, alambreta hapiruspa, tijuruytaraq munan wawankunata. Wañurachiytaraq munanku. Hinaspa hasta unqurachinraq wawankunata. Chayqa ma allinchu. Chayna ruptiykiqa wawaykikunaqa pasakunqa wasiykimanta. Hinaspa millayman yaykunqa. Satanás aysanqa. Burlakus, aleluya. Hinaspa paykuna amistadninpas kanqa mundo. Carcelmanpas chayarunqa. Chaymi kuyakuywan qam uywanayki wawaykita. Llakipayaywan genioykita controlaspa ninmi Tayta Dios. Amén. Pero imaynataq chay mana, gloria al Señor, aychampi puriqkuna. Gloria al Señor. Verso 16. Aychampi. Aychampi puriq. Imaynam kanku paykuna? Chaynaqa nimuykichikmi nin apóstol Pablo Gálatas llaqtaman ñuqanchikmanpas Chuya Espiritupa munasqanman hina kawsaspaqa aychapa munasqantaqa amaña ruwaychikchu. Si qamkuna kankichik Tayta Diospa makinpi, manañam ruwawaqchikchu aychapa nisqanta. Imataq aychapa nisqan? Aychapa munasqanqa churakun Chuya Espiritupa contranpi. Aychaqa Tayta Diospa contranpi. Amén. Chuyayaypa contranpi. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Imataq chaykuna? Imapitaq chay contranpi churakunku? Gloria al Señor. Sutiriqsilla chaykuna nin verso 19. Uyarichkankichikchu, qawachkankichikchu Bibliata. Aychapa munayninkunaqa kayna. Waqllikuqkuna. Waqllikuqkuna. Waqllikunku ya. Esposan kachkan, esposon kachkan, wawankuna kachkan, achka wawan kachkan, o iskay kimsa tawa, pero paykuna waqllikunku. Huk warmiwan, huk qhariwan. Aychanman, aleluya, aychanman hina purinku. Hinaspa waqachinku wawankunatapas, llakichinku wawankunatapas. Chaynaqa manam kanmanchu sacerdote. Kan kanan sacerdoteqa fiel wawankunapaq, ayllunkunapaq, esposanpaq, esposonpaq. Chaytaqa imaynam tarinchik? Cristollawan tarinchik. Cristollanchikwan tarinchik. Aleluya. Gloria al Señor. Imaynam purinku kay runakuna aychampi? Aleluya. Millakuypaq ruwaykunapi, mana pinqakuspa, qanra vidapi, qanra vidapi, principalmente ídolokunawan. Yachankichikchi mamacha taytachakunata tuntunku, hinaspam chaypi tragupi, tusuypi, lisurapi, imayna millaypi, chaymi aychapi kawsay. Quizás qamkuna ninkichik, pero sacerdotetaq apachkan, cura apachkan, sacerdote mana, pi sacerdotecha, pero sacerdote Tayta Diospa sacerdoteqa qhari chuya, warmi chuya. Huchasapaqa manam sacerdote kanmanchu. Tayta Diospa contranpi hatariqkunaqa manam kanmanchu sacerdote. Aleluya. Kanan chuya espíritu manejanan sacerdotetaqa, mana aychanchu. Mana aychanchu. Wakinkuna sacerdote kani nispa pacharukunku sacerdoteman hina, pero imatam ruwanku? Amén. Saqrapa munasqanta. Hinaspa apanku llapallan runata huchaman, waqllikuyman, llullakuyman, aychanpi purinankupaq, millaykuna ruwanankupaq. Aleluya, chaymi diferencia. Imayna sacerdote Tayta Diospa sacerdoten kay, hinaspa mundopa sacerdoten kanchu ari? Riqsinkichik saqrapa. Riqsirankichik chay sacerdotekunata. Amén. Pero ñuqanchik si kanchik real sacerdocio. O sea, chiqap, wakinkunaqa yanqa, llullakuna, mana Tayta Diospa churasqanchu. Pero ñuqanchik kanchik real sacerdocio. Cristonchikmi churaykuwanchik. Cristonchikmi preciota pagarun ñuqanchik sacerdote kananchikpaq. Aleluya, chaymi cumplinanchik Tayta Diospa voluntadninta, Tayta Diospa nisqanta. Mana kananchikchu Elí sutiyuq sacerdote hina. Amén, mana ima allin ruwaq. Aleluya. Nitaqmi ni wanakurachu. Ñari willaykurqaña Samuel, kaynanqas Tayta Dios. Tayta Dios huchaykita qam paganki. Payqa chayna kachun. Ruwachun munasqanta Tayta Dios. Mana nirqachu, Taytallay misericordia. Llakipayaykuway. Imaynam karqa rey David. Rey David huchaparukurqa, pero imata ruwarqa rey David? Chay salmokunapipas qillqasqa kachkan, Taytay llakipayaykuway. Llakipayaykuwaspayki yawarniykiwan limpiaykuway. Uqariykuway. Aleluya. Qawaykuway ñawiykiwan. Ama qawaychu chayta. Ñuqata qawaykuway, llakipayaykuway, makiykipa ruwasqanmi kani. Qampa unanchasqaykim kani, nispa pay humillakuq. Amén. Chay uchpakunawan churakuspapas manaña imata ruwayta munaspa. Pero kay sacerdote manam humillakurqachu. Ruwachun Tayta Dios munasqanta. Diosmi, paymiki mandan, chaynachu, chayna runakuna. Ay, imaynapas kachun ya, mana chaynachu. Ñuqanchikqa humillakunanchik Tayta Diospa qayllanpi. Ñuqanchikqa hayakunanchik Tayta Diosta. Tayta Dios, gloria al Señor, vidanchikta arreglananpaq, vidanchikta altuman apananpaq. Ñuqanchikmi, gloria al Señor, ayllukuna, quechua rimaqkuna, mana qillqata yachaspa, wawankunatapas imatapas ninchu. Wawankuna kachkan iskay warmiwan, huk qhariwan, mana, amén, chay uywanakuypi kachkanku. Mana ninchu, allinchu chay ruwasqayki. Casarakuy chay qhariwan, chay warmiwan casarakuy. Munasqanta imapas kachun, ya ruwaychik. Pero ñuqanchikqa mana chayna kawsachwanchu. Sichu qam kankiña Tayta Diospa sacerdoten, Tayta Diospa hatiqnin, Tayta Diospa kuyasqan qhari, paypa llaqtanña kanki, mañakunaykin Tayta Diosta. Hinaspaykin qawachinayki wawaykikunapa huchanta. Hinaspa qaqchanayki, qaqchanayki ñañallay. Kuyakuywan. Amén. Kuyakuywan. Imaynat qaqchana kuyakuywan? Mañakunayki a Tayta Diosta. Autoridad qusunaykipaq. Autoridad. Sichu qampa kanqa autoridad, wawaykikuna kasusunki. Qampa kanqa testimonio, wawaykikuna kasusunki. Si manachu kanqa testimonio, nisunki, imataq qam rimapayawanki, papay? Si qampas kanki borracho, qampas kanki iskay warmiyuq, ñuqaykuta saqiwarqankiku. Ah, upallay, upallay, nisunki. Pero sichu qam kanqa autoridad, aleluya, wawaykikuna ninqa, tayta, papallay, pampachaykuway. Kasusqaykim kunanmanta. Arí, mana kasusqaykiray, mana qamta kasukuspay, llutampi kawsaspay, kayna kachkani. Pero kunanmantam qamta, qanwan kuska purisun. Sichu risun temploman, risunmi temploman. Qanwanmi risun maymanpas. Chaymi ñuqanchik preciota pagananchik, principalmente Tayta Diosta kuyananchik. Tayta Diosta kasukunanchik. Tayta Diosta kasukuspam allin ñanman yaykusun. Wawanchikkunapas qatiwasun. Imayna vida pasasqanchikman hina qatiwasun. Sutiriqsilla qamkuna ayllu, tayta mama kuyakuspa kanqa kusisqa, wawankunapas ninqa, taytay, gracias, kay tayta mamay kuska kusisqa kawsakuchkanku. Qipa tiempoqa, ñawpaq tiempoqa manam chaynachu karqa, mana Cristo wasinpi kasqanrayku, ayllunpi kasqanrayku, ni sunqunpi kasqanrayku. Pero kunanqa Cristowanqa kusisqaña, allin ñanpiña, sacerdoteña. Amén. Hatun responsabilidadmi ñañaykuna Tayta Diospa makinpi kawsay. Hatun responsabilidadmi. Manam kaynalla, amén, ñuqa kani cristiano, chaynallachu mana, kunanqa bautizasqaña kani, kunanqa kachkaniña caballerokunapi, damakunapi, kunan kachkaniña, kaynaña, mana. Allinmi chay, pero hatun responsabilidad. Llapallanchikpaq hatun responsabilidad. Pero, aleluya, kusikunchikmi, Tayta Diosmi niwarqanchik ñuqanchikta, ama manchakuychu, ñuqam qamkunawan kasaq sapa punchaw. Sapa punchaw ñuqanchikwan. Sapa punchaw Diosninchik ñuqanchikwan. Aleluya, ama qunqananchikchu chayta hinaspam payta mañakunanchik. Payta mañakunanchik. Imaynan kay contranpi churakun kay aycha espiritupa contranpi. Pusawanchik mayman, millay vidaman, sutiriqsilla millay mundo chayna purinku. Achka achka chayna purinku. Chaymi Diosninchik nirqa asllam salvakunqa. Asllam remanente. Chay asllapi ñuqanchik kachkanchik. Ama ya pierdisunchu salvacionninchikta. Ama ya mana kasukuspa, mana allin ruwaspanchik, ama ya pierdisunchu. Allinta ruwasun Tayta Diospa qayllanpi. Kasukusun. Bibliapi qillqasqa kachkan mana allin ruwasqa runakunamanta. Amén. Allin ruwaq runakunamanta. Pitan ñuqanchik qatikusun allin ruwaqkunata. Principalmente Cristonchikta qatikunanchik. Paypi, aleluya, achka promesa Cristonchikpi. Aleluya, nichkanchik kay aychapa, aleluya, mana allin qipaman apakuq. Ninmi kaypi, aleluya, qanra idolokunapa yupaychasqan. Amén. Idolokuna yupaychaqkuna, aychapi puriqkuna, hinaspa chiqnikuqkuna. Ñuqanchikpi manam kanachu chiqnikuykuna. Imam ñuqanchikpi kanan? Kuyakuykuna. Arí, mana facillachu wakinkuna chiqnikuwanchik, chay chiqniwasqanchikta ñuqanchik kuyananchik. Paykunapa favorninpi ñuqanchik mañakunanchik. Aleluya. Amén. Chaynasunchu, chaynasunmi. Tayta Dios niwanchik chaynata. Envidiakuna, envidiokuna kachkan, envidiakuna. Ñuqanchik envidiosu kananchikchu. Piñakuykuna, kikillanpaq munaqkuna. Aleluya. Pantayman apaqkuna. Aleluya. Wañuchiqkuna, imayna kunan tiempo wañuchiqkuna. Guerrakunata uyarichkanchik. Haykam chay runakuna aychallanpim purin. Chay runakuna nin, manan kanchu Dios. Ñuqanchikmi kanchik Dios. Ñuqanchikpam kay pacha. Ñuqanchikmi hapikusun kay pachata. Pero ima nin palabra, kay pachaqa ima kawsasqan imapas Tayta Diospam. Paymi ruwarqa, manam ima runapachu, mana. Pero paykuna nin, aleluya, ñuqanchikpa nispanku. Gloria al Señor. Amén. Pero gracias tajunchik taytanchikman, imayna ñuqanchik kawsakunchik kusisqa Tayta Dios quwasqanchikwan. Pero kay hatun ay apurunakuna, amén, kachkan ya imankupas, pero mastaraq munanku. Mastaraq guerra hamurunqa. Aleluya. Huk llaqta kan Ucrania sutiyuq llaqta. Chay llaqta kachkan independiente, pero kay Rusia nin manam. Kay ñuqaykupam kay, hapikusaqkum kayta. Alemania nin mana ñuqaykupa. Ay, defiendiwayku Estados Unidos. Hatun llaqtakuna guerraman yaykuyta munachkan. Pero chay guerrakuna kanqa, pitan afectanqa? Llapallan mundota. Uyarichkankichikchu? Satanás munan. Imata ruwachkan Satanás? Hamurun kay plagakuna. Amén, kay plaga coronavirus, aw? Pandemiakuna chayaramun. Pasachkanña kay pandemia. Kay capaz kay kimsa killamanta niwasunña, ya amaña chay mascarillata, llushuychikña mascarillata. Amén. Chaymanta hamunqa guerra. Pero imanirataq Cristonchik? Hamunqam pestikuna, unquykuna, guerra, rumores de guerra. Chayqa yachaychik, kayllañam hamusaq. Qamkunata apakunaypaq. Kusikunanchikmi, kusikunanchikmi ñañaykuna, kusikusunchik, mana manchakunanchikchu, kusikunanchik, allin sacerdote kananchik, allin creyente kananchik, allin llaqta kananchik. Ñuqanchikqa, aleluya, kachkanchik. Amén. Miembro de la iglesia, haykataq miembro de la iglesia? Amén. Somos el cuerpo de Cristo. Somos cuerpo de Cristo. Mana ñuqanchik kaynachu. Cuerpo de Cristo, kuskaña. Pay uma ñuqanchik paywan, pay ñuqanchikwan kachkan pay. Amén. Pero sichu qam qichirukunki, imaninmi aleluya Juan 15, ¿aw? Sí, amén. Qamkuna kankichik, a ver, imanin kichaykichik Juan 15, quechuapi. Yo soy la vid verdadera nin castellanopi, pero quechuapi ñuqa lina y si no atinichu rimayta allinta. Amén. Aleluya. Qamkuna entiendewankichikmi, pampachaykuwankichik ñuqata. Amén. Kay nichka, ñuqam kani chiqap uvas planta. Qam riqsinkichikchu uvaskunata? Chay sachata riqsinkichikchu? Amén. Paysi chayna sacha. Taytañataqmi chakrapi llamkaq. Ima ninanmantam nin chakrapi llamkaq, chakrapi llamkaq? Payari uqarichin, sayarichin, kawsachin, ale, pay yakuta churan, pay munayninpi wiñan, munayninpi fruto kan. Tayta, amén. Ñuqapi kaq kallmakuna mana ruruqtaqa paymi kuchurunqa. Gloria al Señor. Ruruq kallmamantaqa, kallmamantaqmi aswanraq rurunanpaq rawmapaqkunaqa, o sea, allinta iman chay podar, amén, podanja, allinta rurunanpaq. Aleluya. Ñuqapiya takyaychik nirqan pay. Aleluya. Kallmaqa kikillanmantaqa manam rurunmanchu. Mana yuranpi kaspaqa, mana chay sachapi kaspaqa. Qamkunapas manataqmi ruruwaqchikchu, mana ñuqapi takyaspaqa. Ñuqanchik Cristopiña kanchik. Pegasqaña kachkanchik paypi. Sichu ñuqanchik qichurukusun, imaynam chay uvaskuna urmarun nispa, imam ruwarun? Malograkun, ismurun, chakirun, imapaqmi valin? Ninapaqña, wischunapaq. Chaymi ñuqanchik takyananchik Cristonchikpi. Aleluya. Amén, Cristonchikpi takyasun. Paymi allin sacha. Imaynataq takyasun? Paywan parlaspaya. En comunión. Comunionpi kaspa. Amén. Sapa punchaw, comunionpi. Qillqanta qhawaspa. Paypi kawsaspa. Gloria a Dios. Facilchallachu? Facilchallaya. Mana sasa kanmanchu. Imaynataq ñuqanchik mana munasunchu? Aleluya. Paypi kawsayta. Gloria a Dios. Chaymi ñuqanchik uyarinanchik kay sumaq nisqanta. Ñuqam kani. Kikin nichkan Cristo. Ñuqam kani chay sacha. Discipulunkunata nirqa. Kunanpa rimapaywachkanchik. Cristo payllapi kawsaspam ñuqanchik allinta imatapas ruwasun. Payllapi kawsaspam almanchikta salvasun. Payllapi kawsaspam ñuqanchik listollaña kasun. Cristonchik trompetata tocaramuptin. Chaymi kunan kay aswan último tiempokunapi ñuqanchik hapipakunanchik mastaraq. Mañakunanchik presencianta, presencianpi kawsananchik, Chuya Espirituta chaskinanchik, lenguaskunapi rimananchik. Aleluya. Chayta ruwanayki. Santo Espíritu vidaykiman chayamunan. Nirqamiki Señorninchik Jesucristo. Aleluya. Discipulunkunata. Imatataq nirqa? Qamkunaqa manam kaynalla kawaqchikchu. Mana ñuqawanqa qamkuna mana imatapas ruwayta atiwaqchikchu. Chaymi despedikuspa nirqa, yaykunaykichikmi. Maymanmi yaykunaykichik? Jerusalén llaqtaman, aposento alto nisqa llaqtaman yaykunaykichik. Chaypim hamunqa Chuya Espíritu. Payqa yachachisunkichik, paymi fuerzata qusunkichik, paymi allin, paywanqa allinmi kankichik, paymi yanapasunkichik. Hamunqa sasachakuy, paymi. Mana ima ruwaytapas atinkichu, paymi nisunki ima ruwanaykita. Mana qam maymanpa riyta atinkichu, paymi punkuta kichanqa. Necesario Chuya Espíritu vidaykipi kanan. Aleluya, Chuya Espíritu, Chuya Espíritu. Gloria kachun Diosninchikman. Paykuna imata ruwarqa? Kasukurqayá. Kasukurqa. Pasakurqa Cristo. Aleluya. Chay Monte los Olivos. Chayman rirqaku. Karqa reunión. Amén. Hinaptinsi, aleluya, hamura huk puyu pasakun. Paykunañataq qawakunku. Huk ángel, hatun ángel hamus, imatañataq qawankichik wak, wak hanaq pachata. Aleluya, chaynam kutimunqa. Pay ripukuchkan chayna, chaynallataqmi kutimunqa. Aleluya, chaymi qillqasqa kachkan. Kutimunqapunim Cristonchik. Kutimunqapunim Diosninchik, Jesucristonchik, Salvadorninchik. Kutimunqa ñañaykuna, haykam kusikunkichik. Kutimunqa. Aleluya, kusirikuy, kutimunqa Cristonchik. Ñuqanchikrayku, ñuqanchikmi kanchik iglesia. Chaymi kawsananchik qillqapi nisqanman hina. Sichu kanqa mana allin runakuna, ñuqanchikmi kay uma Tayta Diosta ninanchik allinchu kay mana allinchu yachachiway imayna kanayta. Gloria al Señor. Chaymi nirqaykichik kay Elí sacerdote runamanta. Amén. Puñukuspa munasqanpi wankunapas millay testimonioyuq rimapayaykun Samuel chayna chiki nispa. Munasqanta ruwachun. Diosmi, Diosmi pare. Pero humillakurqachu? Mana humillakurqachu. Imaynan Judas? Riqsirankichik. Cristonchikpi karqa 12 discipulunkuna. Aleluya. Pim fallarqa? Fallarurqa Pedro. Pedropas negaykurqa ya chakatasqa kananpaq tiempochaña cercallaña kachkaptin pay nirqa, amén. Pay nir Cristonchik nirqa ñuqa ña hamunqa wañunay tiempo, qamkunaqa ayqikunkichikmi, sapallaytam saqiwankichik. Pedro nirqa, ma ñuqa saqisqaykichu. Wañunay kaptinpas qanwanmi wañusaq, nispa nirqa. Gloria a Dios. Ay, Pedro, Pedro nirqa, qamqa manaraqpas, aleluya, gallo waqachkaptinmi, qamqa kimsakamaña negaruwanki, nispa nirqa. Chaynapuni pasarurqa. Gloria a Dios, aleluya. Hamururqa chay Judas yaykuruspa, muchaykusparaq entregaykurqa. Traidor Judas, Cristonchikta. Pedroñataq hatirqa, wakinkuna chiqapuni manchakuspa pasarqaku, pero Pedro siguirqa. Ah, principalmente, aleluya, kuskarispan espadanwan sa rinrintapas. Amén. Imanarusqa? Urqurusqa. Cristo nirqa, ima qam espadawan kachkanki? Manam espadawanchu kay, kayqa mana. Dejay, dejay chayta. Rinrinta hapiykuspa churaykurqa soldadoman. Chay milagrokunata rikurqa llapallan runa. Hinaspa pay qipallapiña quedarurqa Pedro. Amén. Llapallan runakuna kaynarus aparurqaña takaspa, burlakuspa, golpeas, imayna aparqa Cristonchikta. Payñataq kachkarqa chay qipapi. Ña chaypi kachkaptin huk warmi, yaw, qamqa paypa amigunmi kanki. Ma ñuqa riqsinichu. Huk pasamun, yaw, payqa rimayninpas iguallan, kayqa chaymi. Cobarde Pedro chaypi kachkarqa. Imatam niwanki riqsinichu. Huk rin hamurun, yaw, chiqammi qam kanki. Manam chay, hasta maldicichkarqaraq. Chaymanta kikiriki. Gallo, gallo waqarun. Chaypi pay waqakurqa. Corriyllaña pasaspa nirqa pampachaway. Cobarde runan kani. Imaynataq ñuqa negarqayki? Imaynataq ñuqa nirqani qanwanmi wañusaqpas, ñuqa cobarden kani. Imayna kayta ruwaruni? Humillakurqa, waqaspa humillakurqa. Aleluya. Humillakurqa. Chaymi sichu qam imatapas mana allinta ruwarunki, imata ruwanayki? Riqsinayki, riqsikunaykiyá. Mana hawkalla kawasha, imanawanqataq, ima pasawasunchu? Ah, wañuspa wañusaqchik. Mana chayna kanachu. Chayqa chayarunki maymanmi? Infiernoman. Manam Tayta Dios munanchu chayna qam infiernoman chayananchikta. Aswan Tayta Dios munan chuya kawsayman yaykunanchikpaq. Palabranta qawaspanchik chuya kawsayman yaykunanchikta munan. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun. Ima sumaqmi Diosninchikpaq qillqan. Ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria a Jesús. Sayariykusunchik. Hinaspanchik Tayta Diosman graciasta qusunchik. Aleluya. Imaynaya qam kanki wasiykipi, imayna sacerdoten kanki qam. Munankichu Tayta Dios yanapasunaykita, ñawpaqman riyta, hatun iñiyniyuq kayta munankichu. Ñañallay, turallay, kaypim kachkan Diosninchik. Mañakuy Diosninchikta hinaspayki niyari taytay. Ñuqapas kani mawla, mana predicayta munanichu, pinqakuchkani qanmanta. Yanapaway taytay. Wawaykunapas quizás taytay llutanpi kawsan. Mana kanchu autoridad ñuqapaq. Yanapaway, quway Chuya Espirituykita. Quway papallay, qam kutimunkiñam. Obraykita ruwasaq taytallay. Obraykita ruwasaq papallay. Oh, requeme rebeyase. Yanapaway Diosllay, yanapaway. Hatun Dios, kawsaq Dios. Chaypi ni allin mama allintachu ruwachkani. Taytay qam yachanki mana purisqayta. Aleluya, aleluya. Mañakusun, diaconisakuna ñaw kaylawman, diaconokuna kaylawman yanapawaychik. Yanapawaychik mañakunanchikpaq. Poder en Jesús. Aleluya. Aleluya, taytay. Yanapaway, irrequeme rebellase. Qamman, qampaqmi kawsayta munani. Allinpim kawsayta munani. Yachachiway, taytay. Entiendechiway qillqaykita. Aleluya, iñiyta quway. Iñiyta quway, taytay, iñiyta quway. Urrikima riwayase, taytallay. Yanapay wawaykikuna mañakuchkasunki, taytay. Llapallaykum necesitaniku qanmanta. Autoridadta quwayku, taytay. Saqra sarunaykupaq, mana allin sarunaykupaq. Aylluykupas mana allintachu purin. Mañakuy aylluykipaq. Imaynam tayta mamayki, imaynam turiyki, ñañayki, wayqi paniyki, imayna. Irrekama riwayase, ama hawkalla kaychu. Kay Elí sacerdote hina, chayna chiki, imayna chiki, mana mañakunayki. Cargam kana vidaykipi, aylluykipaq, wawaykikunapaq, esposaykipaq, ale esposoykipaq, aleluya. Irrekema yase, taytay, aleluya. Uqariway ni, uqariway. Viday mana allinchu, taytay. Qam yachanki imayna kasqayta. Urrikima ribayasile bebeyke. Chuya Espíritu, hamuy vidayman. Chuya Espíritu necesitayki. Papallay, untaway, yanapaway. Yanapaway almayta salvay ni. Hucharaqmi kachkan sunquypi. Salvay almayta Diosllay. Salvay almayta taytallay. Urrikima arriba vayase. Santo, santo. Aleluya, aleluya. Taytallay, salvay almayta. Yanapaway haway wawayta ni. Haway wawaykunata, tayta mamayta haway. Mañakuy aylluykipaq mañakuy. Ama kaychu Elí hina, sapallaykipaq kawsaq, mikukuspa. Aleluya. Pero wawaykiri, imaynam qam chaynalla kanki. Mana paykunapaq mañakuspa, mana preciota mañaspa. Oh, requeme arriba yase. Taytay, Diosllay. Aleluya, aleluya. Gracias kachun qamman, qillqaykimanta, yanapawasqaykimanta. Urrilibeykiyase, salvay taytay. Wak redes sociales ukupipas taytallay. Aleluya. Paykunapas qanmanta necesitan. Salvay llapallanta. Quechua rimaqkunata salvay kay Perú llaqtapi. Maylawkunapi kasqantapas taytay kutirichimuy. Kutirichimuy ñanniykiman taytay. Kutirichimuy ñanniykiman. Allin kawsayman qampa gloriaykipaq. Qampa gloriaykipaq wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Y requeme rebellase. Gloria a tu nombre. Gloria kachun qamman. Yachay reprendita. Fuera Satanás ni Cristopa sutinpi fuera. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Urrikima arriba yo sé. Gloria, gloria. Aleluya. Aleluya, Taytay. Taytay, haykatam kuyayki. Taytay, haykatam kuyayki. Tayta, adoray Diosninchikta. Haykatam kuyayki. Taytay, haykatam kuyayki. Mana qanwan, Taytallay, Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañuruyaymanmi. Mana qanwan, Taytallay, ¿de qué me vaya a hacer? Imaynaraq kayman, Mana qanwanqa wañuruyaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta achinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta achinki. Mana qanwanqa Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañuruyaymanmi. Mana qanwanqa Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañuruyaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta achinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta achinki. Mana qanwanqa, Taytallay, Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañuruyaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, Imaynaraq kachwan ñañaykuna, turaykuna. Gracias, papallay, gracias. Oh, Jesús de Nazaret. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta achinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta achinki. Mana qanwanqa, papallay, Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañuruyaymanmi. Mana qanwanqa Gracias, Tayta. imaynaraq Gracias, kayman, papallay, kuyawasqaykiman. mana Qanmi kuyawanki. Qam sapallayki kuyawanki. Manam kanchu pipas yanapaykuway nin. Qamyari yanapaway wawaykunawan. Qamyari papallay yanapaway aylluywan. Pim yanapawanqa papallay. Pampachaway vidayta. Ñuqapas taytay rebelde kani. Ñuqapa munasqayta ruwani. Taytay, yanapaway. Allinyachiy, taytay, vidayta. Gloria, gloria. Aleluya. Gracias, ni Tayta Dios, gracias. Gracias, Taytay. Qanmi kuyawanki, ni. Qanmi ñuqapa favorniypi kachkanki, yanapaway aylluywan. Aleluya. Gracias, gracias. Sitiochaykichikman ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya. Gloria a Jesús. Gracias kachun Diosninchikman. Aleluya. Gloria a Dios. Mañaykukusun peticionkuna kachkan. Amén. Ñañanchik Hilaria Villanueva, José Cojqui. Cojchi. Amén. Kaypi ñuqanchikpas haykam saludanchik. Aleluya. Hatiwaqninchik kay redes sociales ukumanta Tayta Dios aminchachun. Llapachallaykichikta Tayta Dios aminchasunkichik. Amén. Kaypin saludawanchik, napaykuwanchik. Concepción Huamán, chaskikusun, Daniel Cruz. Daniel siempre ñuqanchikwan Daniel. Pay kachkan Villa El Salvador, kachkan pay. Amén. Quechua rimaqkuna uyariwachkanchik kay Villa El Salvadorkunapi. Justina Cruz, Cliserio Vilca, Walter Leguía, Mari Inga, Victoria Guamaní, Emilia Gutiérrez. Amén. Makichaykichikta, aleluya. Maki ujariykusun. Amén. Kaypin kachkan mañakuykuna Tayta Diosqa obranqam. Papallay Diosllay, Jesucristopa sutinpi, papay hamuniku llapallayku. Aleluya, Hilaria Villanueva. Aleluya, payta sanuyachi. Oh, rekima yashile beike. José Coxchi taytay, chay aleluya, cálculo renal nisqanwan. Pay taytay ñakarichkan kunan puni taytay. Huk riñón nuevo tajuy, musuqta taytay. Aleluya, Cheni Piney, paymanpas mañakuchkan Josampa, José Luis Coxchi. Amén. Pay kachkan, aleluya. Amén, kay riñonninwan mana allispa, aleluya. Qamyari papallay, maymanmi risaqku. Qamllam kanki Dios. Aleluya, kuyaykiku, yupaychaykiku. Aleluya, aylluykupaqpa mañakuykiku. Imaynam aylluyku taytay, llakipi waqaypi. Aleluya, qampa, qamta chiqnisuspa, qampa, qanmanta, aleluya, karunchakuspanku, llutan kawsaypi paykuna. Taytay salvay aylluykuta, unquchkanchu unquqkunatapas llapallanta sanuyachiy. Salvay almakunata taytallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuykiku. Gracias taytay. Gracias. Amén y amén. Haykam gracias ninkichik. Amén. Gracias kachun Diosninchikman. También despedikunchik. Aleluya kay allin willakuy programanchik ukumanta, redes sociales ukumanta, hatiwaqninchikkunamantapas. Tayta Dios aminchasunkichik llapallaykichikta. Amén. Amén y amén. Haykam amén ninkichik. Alabaychik Tayta Dios.